minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dan syarat nyang keempat, na kaitan, bahwa jatuh ianya Jumat berjamaah pada rakaat yang pertama jua, dengan bahwa berkekalan berjamaah hingga selesai sujud yang kedua. Nyan syarat keupeuet, sebagai ulangan, na kaitan deungon taukheun teuk. Syarat nyang keupeuet, na sah Jumat. Jumat nyoe nyang peurtama sifeuet jih beuna berjamaah. Beuna berjamaah. Nyang keudua, beuteujadi jamaah nyan cuma rakaat peurtama. Rakaat keudua hana jamaah jeuet. Kita peugah kaul likot. Rakaat peurtama sama-sama teuka imum. Lagèe nyan teuma rakaat keudua, tamiet parak bandum. Imum tinggai sidroe, tanyoe maséng-maséng keureuja keudroe, sah Jumat. Karena geusyarat jamaah, khusus bak rakaat peurtama mantong. Rakaat keudua hana geusyarat lé berjamaah. Ka, kiban maksud geusyarat berjamaah bak rakaat peurtama? Artinya, beukeukai jamaah geutanyoe hingga selesai sujud nyang keudua. Berarti beudôh nibak sujud keudua ka hana lé jamaah jeuet. Boleh jadi hana lé jamaah dikarenakan ka bateue imum. Boleh jadi hana lé jamaah karena itu ka taparak droe teuk. Lagèe nyan tabeudôh bak sujud keudua, keumeuk beudôh rakaat keudua, tamiet parak jih, keureuja keudroe rakaat keudua maséng-maséng. Atau lagèe nyan, Allahu Akbar, tabeudôh dari sujud keudua untuk rakaat keudua, imum ka bateue seumayang. Ka bateue imum, berarti hana lé jamaah, karena hana lé imum. Nyan peue haba untuk rakaat keudua. Jeuet tagantoe imum, jeuet han tagantoe, jeuet tagantoe imum berarti. Lagèe salon, lanjutan lom deungon imum gantoe. Oh, teukeudi hana soe gantoe imum, maséng-maséng ka keuh peuseuleusai keudroe laju saboh rakaat teuk. Lé imum bak rakaat keudua. Sah Jumat. Karena rakaat peurtama bunoe, mulai takbir hingga sujud keudua, na berjamaah. Ya, makanya, nyan jeuet. Ya, tapi beuka selesai sujud keudua. Ya, baru bateue seumayang imum atau baru tamiet parak. Sehubungan dengan demikian, ya, dan jika mufarakah sekalian makmum akan imam, kemudian daripada sujud yang kedua itu sekalipun. Ya, dan jika memparak sekalian makmum akan imum, pajan geuparak imum lé setiap makmum, kemudian daripada sujud yang kedua sekalipun. Peue sekalipun sah Jumat geutanyoe meunyoe bid'ah sampai bak sujud kedua mantong berjamaah. Walaupun lagèe nyan selesai sujud kedua, laju banmandum geutanyoe tamiet parak, imum ka kon lé imum, sebab hana lé makmum. Pakon takheun nyan imum? Sebab na soe ikot. Di saat ka geuparak lé makmum hana geuniet lé ikot imum bandum, kon lé imum gobnyan, kan hana lé makmum. Ya. Nyan peue huköm lagèe nyan tapeugah dalam arti hana lé jamaah rakaat keudua. Ha, pakon? Karena banmandum geutanyoe ka tamiet parak. Nyang na jamaah cuma rakaat peurtama bunoe, jeuet, walaupun bandum niet parak jeuet. Ya, sehingga di makmum, di imum nyoe kon lé imum, hana lé sidroe ureueng nyang ikot gobnyan, banmandum ka geuniet parak. Nyan dibolehkan karena syarat berjamaah rakaat pertama ka na sampai selesai sujud kedua. Ya, ban. Bersalahan bilangan 40. Ya, bersalahan bila bilangan 40, maka disyaratkan dia berkekalan daripada awal sembahyang hingga kepada salam. Ya, ban. Ya. Bersalahan bilangan 40, Maka disyaratkan akan dianya bilangan berkekalan daripada awal sembahyang hingga kepada saleuem. Di salah saboh syarat sah Jumat, bilangan beuna 40. Salah saboh syarat sah syarat Jumat, ya, taseumbahyang lewat zuhur. Salah saboh syarat sah Jumat, ya, beuna jamaah rakaat pertama. Ya, beuna, ya. Khusus bak syarat berjamaah, ha, berarti inoe beda deungon syarat bilangan 40. Nah, meunyoe syarat berjamaah, cukup na jamaah bak saboh rakaat mantong. Dari takbiratul ihram sampai trok bak sujud kedua, beuna jamaah. Bak rakaat kedua, hana geusyarat lé, sampai saleuem, saleuem masing-masing keudroe, karena ka taneuk parak ngon imum tanyoe. Jeuet sah Jumat. Beda huköm deungon geukheun syarat sah Jumat beuna anggota 40. Nyan peue jeuet 40 saboh rakaat. Rakaat keudua ureuëng ka beuhiwéh dukée woe. Hana lé 40, han jeuet. Ha, 40 nyan, bilangan 40 ngat sah Jumat, mulai takbi hingga saleuem beuna 40. Tapi geusyarat berjamaah, hana geusyarat mulai takbi hingga saleuem. Peue cit geusyarat? Mulai takbi hingga sujud keudua ataupun saboh rakaat. Ya. Kiban? Seperti jih kon bak ureuëng mukim cit. Karena ureuëng mukim kon ahli Jumat. Karena na ureuëng mukim, ureuëng nyang lé ureuëng meurantau, baru 4 uroe geuduek inan, 5 uroe ka jeuet keu mukim. Apa cit? Ureuëng nyang sah Jumat, khusus ureuëng meuteungoh ie, mustautin. Mustautin. Ya, karena meunyoe ureuëng mukim, walaupun mukim tu na dua, jeuet ureuëng lahé sinan sampai maté sinan, ureuëng meumukim, lagi mustautin. Na ureuëng nyang kheun bermukim, karena geutanyoe tadong bak teumpat gob, saboh-saboh teumpat. Leubeh 4 uroe ka geukheun geutanyoe ureuëng mukim. Tapi kon geutanyoe ureuëng meuteungoh ie. Sabab na reuncana woe u gampông. Atau bah nyang keu lagée ureuëng dayah. Ha, 5 uroe trok di gampông keunoe, ka jeuet ureuëng mukim geukheun. Tapi kon meuteungoh ie. Ha, karena geuduek tu sepanjang na peureulée. Ha, berarti nyan hana meuteungoh ie. Ngat sah jeuet keu ahli Jumat, 40 droe nyan, 40 droe ureuëng nyang meuteungoh ie. Ya, meunyoe ka meuteungoh ie, ka nyoe mukim. Nyan ban. Tapi, ha, meunyoe takheun ureuëng mukim, kalau lôn tem meuteungoh ie. Jeuet. Apabila tanyoe ada parak bak rakaat nyang keudua, nanti makmum nyoe ka guna alasan ataupun hana alasan? Walaupun hana alasan. Ya. Alasan kadang meuhadas, kadang. Ka meunyoe meuhadah takheun, nyan cit hanjeuet lé taikot meunyoe imum meuhadah, kan? Meunyoe meuhadah tanyoe, nyan cit ka hana lé seumayang. Nah, jinoe, nyang masalah tanyoe peue? Cuma tajamaah hana lé bak rakaat keudua. Sedangkan seumayang mantong rakaat keudua, tateruskan deungon cara kon lé beurjamaah. Kadang-kadang cit tamupakat bunoe yoh gohlom, yoh gohlom taseumayang. Nyoe tanyoe, mupakat nyoe mandum. Nyoe tanyoe, lagée nyan beudôh rakaat keudua tu, seumayang keudroe maséng niet parak imum mandum. Nyan tamupakat. Lagée nyan, Allahu Akbar, imum rakaat keudua, bandum niet lôn parak imum, lôn parak, populan lagée nyan, populan lagée nyan. Akhé imum hana lé imum, karena hana ureuëng ikot lé. Nyan kheun nyan dum nan hana tujuan. Ha? Hana alasan maksud jih. Jeuet. Cuma peue cit hana göt. Nyan ban. Ya. Peulom Jumat nyang geusyarat beuna beurjamaah, walaupun saboh rukun. Beuna walaupun saboh rakaat. Bak seumayang nyang hana geusyarat sah deungon jamaah sekalipun lagée seumayang laén. Ha? Hana göt taparak meunyoe hana alasan. Peulom nyoe nyang geusyarat, walaupun saboh rakaat, na geusyarat musti beurjamaah. Makanya leubeh lom hana göt bila taparak. Ha, tapi taparak cit walaupun hana göt, teutap Jumat sah. Ha, tapi geukheun nyan meukruh tanzih, meukruh nyang sangat keuji buet geutanyoe deungon hana alasan taparak. Berarti fadilah nyang leungkap jamaah nyan hingga trok bak saleuem han tatueng. Ya, nan keu keuji geukheun. Ya, walaupun sah, tapi keuji, ya. Ya, nyan ban. Ya. Hana beusalahan meunoe. Beda huköm, syarat nyang geuyue beuna beujamaah bak Jumat deungon syarat beuna peuet droe. Nyan sama-sama syarat. Ha? Nak sah Jumat, beuna jamaah, beuna anggota Jumat 40, nyan syarat. Nak sah Jumat lom di sampéng ka na 40, beuna beujamaah. Nyoe inoe nyang beda. Geusyarat jamaah han sama geusyarat deungon anggota 40. Meunyoe geusyarat anggota 40, mulai takbi hingga saleuem, beubèk kureueng 40, meusidroe bèk kureueng. Ha? Tapi meunyoe geusyarat beujamaah, ha, beuna jamaah cuma seubagian seumayang mantong, yaitu 1 rakaat. Tapi meunyoe geusyarat anggota jamaah beuna 40, kon bak seubagian seumayang. Cit ban saboh seumayang mulai takbi hingga saleuem beuna 40. Teukeudi teuk, watèe takbi na 40. Watèe saleuem ka tinggai ureueng 39. Ha, nyan han sah. Han sah Jumat. Peue han sah? Teukeudi jinoe meunoe. Watèe trok rakaat keudua ataupun teungoh-teungoh duek di akhé anggota 40 nyan salah sidroe ka bateue udhu. Itu deungon sinan ka bateue seumayang, ka geuteubiet. Berarti muphom deungon geuteubiet nyan trok bak saleuem seumayang tu deungon 39 teuk. Deungon 39 teuk, ka bateue seumayang sidroe. Ha? Nyan bandum bateue gara-gara sidroe ureueng nyoe ka bateue. Bandum han sah Jumat. Payah mulai dari phon. Nyan dum nan geusyarat jamaah, geusyarat beuna 40, dari takbi hingga saleuem beumantong 40. Tapi meunyoe jamaah, hana geusyarat dari takbi hingga saleuem, geusyarat dari takbi hingga sujud keudua. Beuna jamaah. Óh lheueh nyan han lé jamaah jeuet, tapi jamaah beuna 40 mantong. Walaupun maséng-maséng ka teukeureuja keudroe keu lé jamaah, tapi sampai saleuem bandum teuk beunyoe mantong 40. Nyan keuh jeuet brat syarat jih. Inoe contoh meunoe tapeugah. Karena dasar jeuet meutapeugöt lagèe haba bunoe, bahkan kadang-kadang tamupakat. Nyoe lagèe nyang beudôh rakaat keudua teuk, tanyoe parak imum mandum. Seumayang keudroe maséng-maséng. Ha, ka oke, peugöt lagèe nyan mandum. Ha, tapi lagèe nyan peugöt lagèe nyan maséng-maséng, teuntèe nyang bagah, bagah geusaleuem, hai ka seumayang keudroe. Keu lé jamaah kan. Nyang teulat, teulat lambat bacaan, akhé geusaleuem. Teuntèe ka lagèe nyan, ka maséng-maséng keudroe. Ha. Tinggai sidroe teuk gohlom saleuem. Lam jamaah 39 jih bunoe ka bateue udhu, nyoe-nyoe han sah. Sabab teusaleuem ureueng nyoe, geusaleuem ureueng nyoe. Hana lé 40 ureueng ka bateue udhu sidroe. Ha. Nyang keujeuet makanya, bila taselesaikan sidroe-droe maséng-maséng bak rakaat keudua, silahkan hana geutham. Nyang penting, abéh seumayang teuk, barô jeuet bubar anggota 40 nyan, barô jeuet ka bateue udhu ataupun ka bateue seumayang sidroe. Ka abéh bandum. Ha, ka abéh bandum, ka abéh saleuem, walaupun sidroe-droe na ureueng nyang leubeh meulét that bacaan. Tapreh gobnyan, nyan bila meu'ah takheun, bila keubiet-keubiet ngeutôt, payah theun ngeutôt ilèe. Meuhan bandum payah ulang Jumat. Ya, sabab kon 40 teuh selesai seumayang tu. Ya, sidroe teuk pat gohlom lheueh. Itu nyang ka selesai 39, sidroe teuk gohlom lheueh. Lheueh gobnyan, hana lé ureueng 40 nyang mantong sah seumayang, ka bateue udhu gobnyan. Nyan sama lagèe bateue udhu anggota jamaah nyang sampai bak saleuem jamaah, sidroe ka bateue udhu, 39 teuk nyang hana bateue, ikot bateue Jumat. Nah, nyan meunyoe bineu anggota pas 40. Tapi meunyoe anggota ramé di adat jinoe, nyan hana pakon. Adak bocor limong droe, na ureueng 50 teuk pat. Nah, meunan nyan hana peue-peue. Tapi nyoe bila pas anggota 40. Nah, nyang keujeuet makanya, silakan bateue, silakan rakaat keudua keureuja maséng-maséng keudroe hana lé beurjamaah. Tapi sampai saleuem abéh bandum teuk nyang maséng-maséng saleuem keudroe keu lé jamaah, sabab beumantong ureueng 40 nyang keuadaan lam sah. Udhu mantong, beutapeue hana cacat. Nyan sah Jumat. Nah, tapi bila na sidroe teuk gohlom lheueh saleuem, sementara geutanyoe nyang ka lheueh saleuem ka bateue udhu, nah, nyan ureueng-ureueng jih han sah, geutanyoe han sah, payah ulang Jumat bak phon lom. Nah, nyan ban cara. Walaupun ka taparak. Nah, sabab syarat 40 nyan beukeukai sampai saleuem. Nah, nyoe jamaah geusyarat beukeukai mantong sampai sujud keudua. Óh lheueh nyan keureuja keudroe maséng-maséng. Tapi nyang anggota walaupun ka dikeureuja keudroe, anggota 40 nyan beusot lagèe sot mantong. Seandainya tajamaah sampai saleuem kiban anggota 40. Meunan keuh, ha, bila hana lé tajamaah sampai saleuem, nyang geutanyoe beumantong beurtahan lagèe sot. Ha, cuma buet mantong nyang ka selesai saleuem laju sabab keu lé jamaah. Ha, nyang gohlom selesai, diselesaikan. Meunyoe tadong bak peundapat nyang dhaif, nyoe lagèe nyan. Ahli nyan meunyoe takheun 40, ban 40 droe beujeuet baca khutubah. Ban 40 droe beujeuet keu imum. Nah, nyan meunyoe tacok pendapat nyang dhaif. Tapi dhaif pendapat nyan. Nah, pendapat nyang kuat, ahli nyan sidroe mantong na ureuëng jeuet keu imum lam kawan 40 nyan ka sah keu bandum. Sidroe mantong jeuet keu khatib, walaupun ureuëng sama ataupun ureuëng berbeda. Si A jeuet keu imum, han jeuet keu khatib, dan si B keu khatib, umpama. Jeuet, nyang penting tujuan ka até. Imum beuna, kiban? Oh, nyan nyang musti. Nyan nyang musti. Nyang keujeuet, hana musti jeuet ék khutubah. Meunyoe ék khutubah, nyan dhaif pendapat. Tapi meunyoe untuk geuturi teuh rukon, limong boh rukon khutubah, nyan bandum ban 40 nyan beugeuturi. Nyang keujeuet makanya syarat khatib geubaca khutubah beudeuh geudeungoe lé peunakheun, lé makmum lah laju. Beudeuh geudeungoe. Meupeuet peureulée beudeuh geudeungoe. Nak geuteupeue lé makmum, nyoe ka geubaca pujoe, nyoe ka geubaca seulaweuet, nyoe ka geubaca ayat, nyoe ka geubaca wasiet ataupun doa ataupun peunakheun, ya wasiet. Nah, pakon peureulée geuteupeue geutanyoe makmum nyoe, jamaah nyoe, beutaturi teuh ya keu pujoe, seulaweuet, wasiet, ayat, beutaturi. Supaya bila tinggai ataupun salah, ngaji tategur. Karena bila salah khatib, geutanyoe reuloh. Ka meunan undang Jumat kan? Nyang keujeuet kheun, seumayang Jumat, seumayang meukongsi. Meunyoe sah, sah bandum, meunyoe bateue sidroe, bateue bandum. Nyang makna meukongsi. Jadi, nyang keu nyan maka nyoe geuyue peudeungoe lé khatib bak makmum, supaya bila na silap, na tinggai, walaupun kon sengaja, ngat jipeubaiki lé makmum. Makmum nyoe syarat ngat jipeubaiki phon-phon. Beutaturi, teuh wasiet, ngat jiteupeue hana jitunyok jaroe, tinggai wasiet teungku, ngat jitakheun. Jadi sabab ka turi teuh wasiet, hana geumé ata nyan. Ha, taturi teuh pujoe, teuh seulaweuet, ngat jitakheun seulaweuet tinggai, jitakheun seulaweuet. Hana turi, engka hana teumpat tidur, hana turi dia, watée hana turi, hana pun na deungoe, hana pun na baca. Di hana fungsi teuk peudeungoe. Ha, nyang keujeuet, beujeuet bandum trok bak imum, trok bak khatib, beujeuet 40 bandum, nyan seubeutôi jih hana geusyarat. Ha, oh na cit bandum jeuet, ka leubeh göt. Tapi nyang musti hana. Tapi turi, teuh pujoe, teuh seulaweuet, teuh wasiet, teuh ayat, meunyoe bak khutubah peurtama, teuh pujoe, teuh seulaweuet, teuh wasiet, teuh doa, meunyoe bak khutubah keudua, nyan bandum geutanyoe wajéb turi. Ya. Anggota 40 wajéb geuturi rukon limong bak khutubah. Tateukeudi teuk na lam jamaah 40 nyan anggota sipah 40 teungoh bak uroe Jumat nyan. Na sidroe ya ureuëng hana geuturi pujoe ataupun hana geuturi wasiet, han sah Jumat. Sabab hana kheun ahli. Ya, nyang keujeuet, lagée jameun geutanyoe jinoe. Na ureuëng lam meuseujid trok 300, 400 nyang meuseujid raya kan, nyang raya meuseujid. 300 ureuëng karab-karab 10 kali nyang geusyarat cuma 40. Ya, nyan peue ngon bandum geutanyoe nyang meureutoh nyan sah Jumat kon. Nah, pakon kheun kon? Deungon bukti seandainya dalam 400 nyan hana 40 droe ureuëng nyang turi rukon, ban 400 han sah. Nah, walaupun ramé that 400 droe seumayang Jumat, na teumpat nyang jeuet takheun han sah Jumat geutanyoe. Ha, seandainya beutôi tacicek sigoe, nyang 400 nyan seandainya tates sigoe, ha, sidroe-droe soe nyang jeuet nyang turi teuh pujoe, teuh seulaweuet, teuh wasiet, teuh ayat. Lé nyang meunan cit teuh pujoe, teuh seulaweuet, teuh wasiet, teuh doa, nyoe khutubah keudua. Na 40 droe nyang turi bandum ata nyan lam 400 nyan ureuëng na, nyoe na ban 400 sah. Berarti sah deungon 40 droe ureuëng. Ya, deungon Nyan keuh sikureueng-kureueng jih meragukan nyang lambat nyan. Ya, sikureueng-kureueng jih meragukan. Ha, nyang keujeuet maka seandainya nyan saboh meuseujid trok 500 ureuëng lagée-lagée Baitur Rahman kadang meuribée ureuëng. Tapi seandainya tates na 40 droe nyang turi teuh pujoe, teuh seulaweuet, teuh wasiet, teuh ayat ataupun teuh doa, meunyoe hana, ha, adak 2000 droe han sah. Ha, adak 2000 droe han sah. Meunyoe na ngon 40 droe nyang ka sah mandum. Meunyoe hana, berarti ka han sah sidroe, di karena hana kheun ahli, watée hana turi rukon khutubah. Ya, nyan ban cara. Nyang keujeuet, jinoe bukti lagée tapeugah tanyoe. Ragu tanyoe, dah bék takheun han jeuet hana, ka pasti hana, peue cit takheun, paléng-paléng ragu tanyoe takheun na. Teuh bukti. Nyoe bukti biasa, biasa. Nyoe pat mantong ka takalon. Teungoh geubaca ceuramah khatib pulan, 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 ureueng teuduek bandum. Teuduek geudeungoe. Lagèe nyan habéh ceuramah, geutamong lam rukun, alhamdulillah, prak pruek, prak pruek, beudôh tamong kulah. Kon nyan takalon bukti. Nyan peumpho. Nyang geupike khutubah di ureueng nyan, ceuramah bunoe. Deungon bukti jih gata geudeungoe, walaupun uduk hana lé, han trôi lé. Geudeungoe habéh. Lagèe nyan habéh ceuramah ka mulai, alhamdulillah, padahai nyan barô mulai khutubah. Ka beudôh sidroe jak kulah. Meunyoe ka bicara jak kulah, ni na peurhati lom dah geukheun bunoe atai palam meuseujid ni. Nyan tanda berarti bèk takheun bandum geutanyoe, ha? Seubahagian ureueng geutanyoe nyang jak Jumat hana jituri rukun keudua. Meunyoe tateukeudi tu, ha, hana 10 droe nyang turi lagèe nyan tateukeudi. Sabab hana jeuet pasti tanyoe ileumèe gob. Tateukeudi, oh, hana, han sah Jumat. Han jeuet tauko tanyoe, kadang cit, oh, geuturi. Ya, di han jeuet ka han sah Jumat, meunyoe hana 10 droe dari sekian banyak ureueng, hana 10 droe nyang turi teuh pujoe seulaweuet dan sebagainya, ataupun geuturi kadang-kadang teungeut. Nyang keujeuet meunyoe bit, 10 droe di lam meuseujid, nyang beuna tukang jaga ureueng, soe nyang pét khok bak ulèe jih. Bèk gobnyan pét han sah Jumat geutanyoe. Maka payah peugah tukang kontrol, nyan seandainya 10 droe, sidroe teungeut sama hana ureueng, hana geudeungoe khutubah. Sabab isyarat geudeungoe, di ureueng, di khatib geupeudeungoe, meunyoe geupeudeungoe, kon di ureueng deungoe, maka pusat geupeudeungoe. Nyan ban tujuan. Mantong lagèe tapeugah bunoe. Nah, tanyoe jinoe na ureueng 300 pih na. Teungeut 50 droe takheun, mantong ramé seb that gata leubeh mantong. Nah, dan man ka geucacat ngon ureueng teungeut nyan. Tanyoe gèt tableut, nyan gèt pét keunoe. Jumat-jumat tanyoe udah. Nah, nyan seandainya ureueng pas-pasan 10. Watèe rukun. Dan beutadeungoe watèe rukun. Supaya tapeurhatikan, na geubaca rukun nyan malimoh. Meunyoe hana ataupun silap, salah, laju tategur. Jadi ulang anu tu, meunyoe nyang ahli nyang jeuet masbuk, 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 masbuk peue nyan, masbuk? Jumat. Masbuk bak seumayang. Dalam Kon hana peue meunoe. Meunyoe jeumaáh paih 40. Ha, meunyoe takheun dan meunyoe masbuk gara trok dudoe deungon nyan ka pasti hana ureueng 30 sikureueng deungoe khutubah. Nyan ka han sah phon kon. Nyang keujeuet, han jeuet baca ilèe khutubah nyoe gohlom na jeumaáh 40. Ya, han jeuet baca ilèe. Ya, barô jeuet baca khutubah Jumat, watèe kana ureueng lam meuseujid 40 dan nyoe ahli. Hana sie aneuk miet. Ya, nyoe makna keu ahli, beunyoe balek, beunyoe makai, beunyoe ureueng agam, beunyoe ureueng meutunoh ie. Na 40, tapi ureueng jak bak jalan, teupeulai nam Jumat, inong geudong. Kon ureueng meutunoh ie sinan han sah. Beunyoe 40 ureueng di sinan. Ya. Kadang-kadang di ureueng nyang ka lheueh seumayang, nyan ie geuteubiet, ie sibeulom gohlom khutubah, gohlom khutubah. Geuteubiet. Kadang khutubah, ya, kadang-kadang lé geumeunyoe lé khutubah. Betul. Meunyoe bit, kadang teubiet nyan hana geudeungoe khutubah, berarti han jeuet baca khutubah. Teukeudi na sidroe ureueng hana muphom umpama jih. Ya. Anggota na 40. Teungoh baca khutubah, beudôh nyan sidroe geujak bak kulah. Nyoe lôn baca khutubah. Nyan pih piôh khutubah. Karena hana fungsi. Preh balik ureueng jih lé keunoe. Ka geulik balik keunoe ka, baru mulai khutubah. Ya, di karena hana tapeudeungoe bak ureueng 30 sikureueng. Karena 40 ngon khatib. Ha? Teuntèe nyang musti deungoe 30 sikureueng. Ika geujak u kulah nyoe sidroe hana 30 sikureueng lé. Hana lé 40 ngon khatib. Nyang keujeuet meunyoe bit ada deungoe lagèe nyan geublaku. Ha, karena geutanyoe hana fungsi, piôh lé, walaupun teungoh tabaca. Preh ulang gobnyan ilèe. Ha, tapi lagèe nyan geuulang, baru mulai. Ketika geudeungoe lom dan ka fungsi tapeudeungoe. Nyan dum nan ukuran. Ha? Ya, nyan ban. Ya. Seandainya na nyang pakon Jumat nyoe meukai that ngon anggota 40. Belum dijawab. Pakon sedangkan jamaah, sedangkan jamaah cuma sidroe imum, sidroe makmum, ka keu jamaah. Iya. Jadi, meunoe masalah ilèe. Nyang keujeuet na mazhab nyang jamaah geusyarat beuna 40. Nyan khusus mazhab geutanyoe Imam Syafi'i. Na mazhab nyang geusyarat jamaah Jumat 12 droe ka sah. Na mazhab nyang kheun peuet droe ka sah. Na mazhab nyang kheun sidroe imum sidroe makmum ka sah. Ha. Khusus mazhab Imam Syafi'i. Pakon gobnyan geusyarat beuna 40? Ya, ban. Bak watée Nabi teungoh neuseumayang Jumat, ya, di Madinah, ata na Jumat, watée Nabi ka Madinah, watée di Makkah belum na Jumat. Ha, watée Nabi u Madinah, nyan ka trok peurintah seumayang Jumat. Teungoh Nabi neubaca khutubah bak watée nyan, trok teuk saudagar awak jak mé barang dari nanggroe, peue na kheun, dari nanggroe Syam. Nanggroe Suriah nyan jinoe ikheun. Ha, dari nanggroe Suriah nyan, awak nanggroe Suriah, peue na barang-barang nyang hana di nanggroe Arab inoe, teumasok hana di Madinah. Ha, nyan dimé keunoe Madinah. Lagée ureuëng tanyoe cit. Tanyoe nyang meukan-meukan, oh, nyoe uroe pulan barang mé sideh, nyoe barang nyoe hana sideh, mé tanyoe keudeh. Ha, meunan cit awak nyan. Teungoh Nabi baca khutubah, trok teuk awak nyan dimé barang luar biasa. Ureuëng nanggroe Arab bak watée nyan, teumasok bagian Arab Madinah. Meunyoe hana geubloe barang watée mé uroe nyan, nyoe buleuen ukeue barô teumé lom. Jadeh nyoe takheun breuh jadeh deuk nyoe basa geutanyoe. Dimeureubot-reubot nyang uroe mé nyan. Paih keubeutulan trok keunan u Madinah dan bak teumpat, peue kheun, kota Madinah awak nyan, teungoh Nabi baca khutubah. Bék lalée jamaah Jumat nyang teungoh deungoe khutubah Nabi, teubiet plueng jak lét awak nyan jak bloe barang. Teubiet jak plueng. Kana meuingat nyoe hana icok jinoe hana meuteumé lé barang. Awak nyan teuk ka iwoe ataupun barang kawén teuk. Ha, di meureupah-reupah plueng teuk. Nyan keuh nyang kheun lam Quran lé Allah Taala hikayah buet Nabi. "Wa idza ra'au tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima." Hai Muhammad, nyan awak kaum-kaum gata, bak watée ikalon tukang mé barang dagangan, faddu ilaiha, lari mereka itu kepada dagangan nyan. Wa tarakuka qa'ima, tinggai gata sidroe dong baca khutubah. Nyan lam Quran geukheun. Nyang hikayah keujadian nyan. Tinggai gata teudong sidroe, hana ureuëng lé. Kayém plueng-plueng jak lét awak-awak mé barang dum. Nabi deungon baca khutubah. Ha? Ha, nyan keuinan dasar masalah. Nabi teungoh baca khutubah, teutap geulanjutkan khutubah. Walaupun jamaah kayém plueng-plueng dum. Ha, dub na tinggai ureuëng bak watée nyan. Ha, nyan keuinan le riwayat nyang menyatakan na ureuëng peugah tinggai ureuëng nyang keujeuet Nabi geulangsongkan baca khutubah laju, na ureuëng 40 droe ngon Nabi. Na peundapat nyang peugah tinggai 12 droe ngon Nabi. Ha, na peundapat nyang peugah tinggai lhée droe ngon Nabi. Ha, nyang keujeuet berbeda mazhab meunurot geumat riwayat maséng-maséng. Ha, meunurot nyang kuat, nyang lahé hasil peumeriksaan Imam Syafi'i, na tinggai ureuëng 31 ureuëng, 40 ngon Nabi. Dasar nyoe kheueh Imam Syafi'i geukheun, sah Jumat keunan ureuëng 40, kareuna Nabi 40 ngon gobnyan tinggai ureuëng lam meuseujid. Ha, inan dasar. Ha, kareuna lagée tapeugah bunoe jamaah nyoe hase deungon cara buet meukongsi. Ha, kon lagée seumayang biasa, jih hana geucara meukongsi. Kareuna jamaah bak seumayang biasa kon syarat sah seumayang, peue cit untuk keulebihan seumayang. Meunyoe keu sah, dak hana jamaah jeuet. Nyoe seumayang laén, kan? Tapi Jumat hana jamaah, han sah seumayang. Ya, nyang keujeuet makanya beukonkrit teuk dumna jamaah nyang pasti. Sabab ngon nyan sah. Peue jeuet sidroe imum sidroe makmum mantong bak kheun jamaah? Han jeuet. Kalon teuk bak buet Nabi. Iyo. Ha, nyang keujeuet nyoe tacok peundapat geutanyoe nyang dasar Imam Syafi'i. Pakon beuna 40? Kareuna 40 droe ureuëng nyang tinggai masa Nabi, watée ureuëng meuplueng-plueng, maka Nabi geuteruskan Jumat. Berarti peutanda meunyoe 40 ka sah. Seandainya kureueng bak nyan, nyan sunggoh han sah Jumat, Nabi han keureuja. Ya, berarti dasar di sinan. Ya, ya, nyang keujeuet saboh. Nyang keudua, lheueh nyan kheueh sigohlom keujadian nyan, ya, sigohlom keujadian nyan, awai seumbahyang deungon khutubah sama di uroe raya. Nyan awai-awai. Jumat ngon khutubah masa dilée sama lagée seumbahyang uroe raya geutanyoe uroe nyoe. Seumbahyang dilée lagée baca khutubah, kan, ya? Dilée lagée nyan cit. Nabi seumayang ilée. Óh lheueh nyan baca khutubah. Nyang keu ureuëng hana yo bak iplueng, kan nanti i rumoh deh pui kheun. Jak seumayang Jumat. Ada dia kau nyoe lagée nyan. Soe na kheun hok meujak, keumeujak deungoe khutubah, hana ureuëng kheun. Oke, rata-rata hon meujak, meujak Jumat. Manoe Jumat, dumpeue meukai ngon Jumat. Hana bicara ngon khutubah. Ha, misalnya. Jadi karena Jumat ka lheueh, cuma khutubah tinggai, maka ureuëng hana yo bak iplueng. Iplueng laju pakon mata seumayang ka lheueh, nyan ban lam ulée. Padahai khutubah nyoe tukang peusah Jumat. Nyoe hana khutubah walaupun ka lheueh, han sah jih. Ha? Ha, han sah jih nyoe hana walaupun ka lheueh seumayang. Jadi dasar nyoe keuh ngon bék na alasan ureuëng itinggai Jumat, ngon bék na alasan hai deungoe khutubah. Geubaca khutubah ilée. Karena ureuëng hai woe nyoe gohlom seumayang. Ha, walaupun ka lheueh baca khutubah, na ureuëng geupeu hai plueng ureuëng pakon i seumayang gohlom lheueh. Ha, nyan hilah sehingga geudahulu khutubah supaya bék ilée diplueng ureuëng seumayang gohlom lheueh sabab. Tapi meunyoe ka lheueh seumayang baru baca khutubah, ureuëng bisa saja iplueng. Tujuan dak seumayang, seumayang ka lheueh puta-puta mat, plueng aju, jih peureulée baik nyan. Ha, nyoe watée nyan phon geubalek lé Nabi baca khutubah. Ha, leubeh awai, ha, lheueh nyan baru Jumat. Meubeda teuk keujadian Jumat ngon khutubah-khutubah seumayang laén. Ya, nyang keu nyan keujadian. Ha, sehingga berbeda. Ha, bri bilangan pun inan tinjauan, geubalek pula nibak awai seumayang dudoe khutubah keupada akhé seumayang awai khutubah deungon keujadian nyang sama nyan cit. Segi pahala na beda, jemaah biasa, jemaah Jumat. Ha, beda. Beda, rayeuk Jumat. Rayeuk jamaah Jumat. Karena nyan huköm wajéb. Ya, pahala wajéb, seukhét-khét pahala wajéb mantong gét jih deungon seugét-gét pahala sunat. Ya, deungon seugét-gét pahala sunat mantong gét pahala wajéb. Ya, ban. Oh, betul, Pak. Semua rukun ka lheueh, dimulai rukun pertama dan rukun kedua khutbah. Jadi, bak rukun kedua khutbah nyoe, dari ceramah lom. Bak khutubah nyang keudua. Bak khutubah nyang keudua. Dan ada ilmu nak beri tempat nak boleh. Ya. Ya, jeuet, tapi deungon syarat bék sampai ukuran batu mawalat antar rukun. Ya. Karena tengok bak khutubah Jumat, lhée boh mawalat. Pertama, mawalat antara rukun keu rukun. Alhamdulillah, pujoe. Nyan antara pujoe deungon seulaweuet, nyan harôh mawalat beumeuiréng-iréng. Ha, nyang keujeuet makanya, alhamdulillah, meunyoe deungon nan, laju. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, laju meuikot-ikot. Ya, ka lheueh nyan. Ha, nyang biasa na ureuëng geuceuramah walaupun bacut, lheueh kheun ayat. Lagée nyan lheueh kheun seulaweuet, ka ittaqullah sibagai wasiet. Lheueh kheun ayat nyan. Ha, paling-paling lheueh kheun ayat nyan karena mungkin kandungan ayat nyan gét tujuan, geujeulaih nyan bacut. Ya, nyan biasa, ya, geujeulaih makna ayat nyan. Meunyoe geuboh makna ataupun geupeulahé makna ayat nyan geuceuramah bacut, han tingkat putôh mawalat jeuet. Ha, dalam arti cok kesimpulan bacut mantong. Ha, bék lé ceuramah lagée khutubah phon bunoe. Lagée bak Melayu phon bunoe bék lé lagée nyan. Meunyoe jeuet keu panyang, arti antara mawalat keu antara rukun-rukun tu ka trép ka seulang. Nyan ka bateue mawalat keu nyang ka han jeuet teuma. Ha, karena antara rukun-rukun lagée bunoe na mawalat. Nyang keudua, mawalat lom antara khutubah pertama ngon khutubah keudua. Ha, nyang keujeuet adak tabaca doa tanyoe, teuduek khatib itu jih. Ha, khutubah keudua, apa ke antara khutubah pertama khutubah keudua, watée duek khatib. Ha, lagée nyang geuduek siat, baca doa siat tanyoe. Nyang jeuet tapanyang. Arti khatib paling-paling baca ukuran sikrek doa, nyang beudôh laju supaya ngon mawalat khutubah keudua, khutubah pertama. Ha, ban. Nyang keulhée, mawalat antara khutubah deungon seumayang. Ka seuleusai khatib khutubah. Nyang keujeuet makanya hana sunat peugét kamat bak seumayang Jumat. Hana. Peue tujuan? Ngat na mawalat. Ha, ngat na mawalat. Ha, nyang keujeuet hana syariat peugét kamat bak seumayang Jumat. Treun khatib, ha, laju seumayang. Ha, ya, ban tadi. Ya. Makanya nyang keujeuet, makanya nyang bagi ureuëng nyang hana ulang khutubah lheueh ceramah, nyan ka pasti hana muwalat antara khutubah ngon khutubah. Lagée nyan geuék, alhamdulillah, ya, wassalatu wassalamu ala rasulillah, habéh. Sampai trok bak ayat geubaca, habéh baca ayat-ayat, ceramah teuk. Nyang geuanggap saat nyoe keu khutubah pertama, óh lheueh nyan geuceramah. Ka, keukhek-khek ureuëng ceramah nyan padub na. Ubit that 15 minét. Ha? Nyang kadang hana geupeupeugah 15 minét. Meunyoe bit lheueh peue geupeugah, cit teungoh jeuem 15 minét. Ya, buka. Meunyoe 15 minét, padub boh rakaat seumayang, jeuet seumayang. Ya. Ya. Meunyoe seumayang, takheun hana jeuet, bék takheun le. Dua boh rakaat 5 minét. Kan na nam boh rakaat seumayang cit 15 minét. Ha, nyan meunyoe takheun 5 minét dua rakaat seumayang, nam boh rakaat. Undang-undang muwalat antara khutubah ngon khutubah, bék leubeh ukoran dua rakaat. Padub na sagai? 5 minét. Ha, nyang keujeuet, jeuet seulang antara khutubah ngon peurtama ngon khutubah keudua, 5 minét jeuet seulang, nyan mantong muwalat. Maka, cuba bayangkan, khutubah teuh geuék phon bunoe baca khutubah, óh lheueh nyan ceramah 15 minét, nam rakaat seumayang seulang. Pane na muwalat, na lom. Habéh ceramah, barakallah geuduek aju. Nyan han sah Jumat seumeu udeb. Nyan kheun hana ulang khutubah. Kiban cit ka habéh ceramah, ha, baca khutubah lé phon bék duek aju. Alhamdulillah, ikheun lé gob, ka lhée boh khutubah ikheun lé ureuëng kheun. Ha, nyan masalah tanyoe. Teuh lhée boh khutubah, batée geuék phon sigoe bunoe. Teuh habéh ceramah sigoe teuk, óh lheueh nyan geuduek, geubeudôh sigoe teuk, lhée boh. Tajaweueb, khutubah ék phon bunoe kon khutubah Jumat. Peue cit? Khutubah ceramah. Ada ureuëng mé ceramah meulasah keunan alhamdulillah cit lé. Hai, rapat cék di meulasah. Beudôh keuchik, beudôh teungku ceramah, peue keu ilée. Alhamdulillah cit lé. Nyan khutubah ceramah kheun, kon khutubah Jumat. Maka dua boh ata Jumat. Ata lheueh ceramah saboh, nyang geuduek, beudôh saboh teuk. Padub na lhée. Pakon meusti peugah nyang beuna-beuna ata keudua óh lheueh ceramah? Kana ceramah ka panyang. Hana salah tacok khutubah ék phon nyan tacok khutubah Jumat, jeuet ceramah paleng teuga 5 minét. Duek aju. Tapi hana ureuëng ceramah 5 minét. Gohlom na. Kana meunyoe bit 5 minét, gohlom habéh baca seulaweuet saleuem nyan ka habéh 5 minét. Maka jangan ceramah. Nah. 15 meusakét. Nyang keu takheun jeuet na ureuëng hana peugah. Geupiôh aju, na 15 minét. Meunyoe ureuëng na peugah, angkée. Berarti hana jalan na muwalat antara dua khutubah meunyoe panyang ceramah. Karena nyoe keu, nah, kalaupun bunoe tujuan ataupun taék keu khutubah Jumat, gara-gara ceramah ka panyang, bateue jih khutubah Jumat, payah peugah laén dua boh. Nyang keujeuet akhé ceramah, alhamdulillah, lagée asai. Ka bateue jih bunoe ka panyang seulang. Ya, bék hana dapat tengok. Ya, nyang keujeuet kheun teuk, nyoe hana geuulang khutubah. Makna geuulang, jeuet geucok jih phon bunoe nyoe hana bateue. Tapi meunyoe ka bateue gara panyang ceramah, ka bateue jih pakèk lé payah ulang laén. Jeuet keu surah berarti gara-gara jih ka bateue keu Jumat, jeuet jih keu khutubah ceramah ataupun khutubah pidato. Nah, mé laén jinoe khutubah Jumat jinoe, nak na muwalat. Ya, nyang ban. Ya. Ha, kon meunan. Karena boleh jadi khatib nyan ban ileumèe. Ada teutunyok that hai peulaku cit. Ha. Inoe contoh lagèe pekan-pekan dum. Kota-kota. Ha, nyan cit wajéb lagèe nyan awak nyan. Wajéb. Ceramah lhèe nyan barakallahu li duek aju. Hana wajéb ulang. Ha, ya, hana wajéb ulang lam ileumèe awak nyan. Ya. Ya. Hai nyan keu nyan makna keu. Ha, lagèe nyan keu. Makanya kita peugah rukun. Ha, kiban kheun, wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, ha, amaluhu mardudatun la tuqbalu. Setiap geutanyoe tapeubuet-buet deungon tameuamai deungon hana ileumèe, nyan amai nyan geutulak, la tuqbalu, tidak diterimakan. Karena hana ileumèe, tanggap kana itu, padahal nyan maté. Lheueh saleuem seumayang maté. Lagèe nyang maté, geutanyoe peugah hana seumayang. Padahai lheueh saleuem maté. Ha, meupakeue dia hana seumayang? Tanyoe padahai ka lheueh seumayang, karena kon seumayang lagèe peubuet, lagèe geuyue. Makanya la tuqbalu, hana geuteurimong. Meunyoe hana geuteurimong, peue huköm? Meunyoe bak huköm hana seumayang dia. Lagèe nyang maté, nyan ilèe geutanyoe. Karena tapeubuet kon lagèe geuyue. Ya. Ha, karena peue mantong, baik ibadat ataupun nyang nan barang gob yue, peue mantong. Nyang nan barang gob yue, ha, teuntèe harôh tapeubuet lagèe ureueng yue. Han tapeubuet lagèe ureueng yue. Bèk lé jok ongkos ata ka tapeugöt nyan yue bayeue kadang. Nyo. Ha? Ya. Beudôh gob keu bak geutanyoe. Ucop teuga bajèe lôn, si gob bak geutanyoe. Ucop bajèe lôn teuga. Lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe potongan ucop. Ha? Hai, teuntèe, kiban potongan ka meunan takoh ija. Teuntèe, musti lagèe nyan. Oh, lagèe nyan potongan, lagèe nyan takoh ija. Ya. Meusalah di takoh keu lagèe gob yue, nyang koh-koh ka meuduek nong koh cop teuh. Salah takoh. Bèk ilèe jok ongkoh, ija yue bayeue. Kon lagèe, kon tapeugöt lagèe gob yue. Meupajan baru na ongkoh, beutôi teukeureuja gob yue. Ha, nyan gob diboh limbo di ongkoh-ongkoh jok. Meunan keuh Allah Taala geuyue bak geutanyoe. Di geuyue seumayang, geuyue puasa, geuyue jak haji, geuyue boh zakeuet, setiap geuyue harôh sisuai lagèe keuheundak Allah. Kiban geuyue seumayang, kiban geuyue keureuja haji, kiban geuyue boh zakeuet. Barô geujok pahala nyang kos mana jih. Meunyoe bid'ah hana nyan, laén lakèe bayeue mana jih, dosa ureueng seumayang. Bèk lé dikheun geujok pahala, dosa na. Jadi lagèe dek berapa nai jih. Bèk lé dikheun koh cop, jai-jai yue bayeue lom, rugoe lom dia keureuja. Nyang meunan jih. Ya, makanya, peue mantong takeureuja harôh dasar na ileumèe. Karena nyang tanyoe keureuja bak ibadat nyoe na soe yue, ka pastilah Allah Taala yue. Benda teuoh, kiban roh geuyue seumayang, kiban roh geuyue puasa, ngon bèk kheun tanyoe ureueng teundeuk. Ya, kam min shaimin laisa min shiyamihi illal ju' wal atas. Ya, kheun Nabi, padum na le ureueng puasa, tapi hana untông bak puasa nyan, nyang untông cuma deuk ngon grah, hana pahala. Teuma kon tapuasa lagèe geuyue. Nah, meunan cit seumayang, meunan cit hana pri ureueng tanyoe boh zakeuet, boh zakeuet, boh zakeuet, tapi tiba-tiba hana meusaboh limbo nyang na bak zakeuet. Bila hana ileumèe, hana tapeugöt kon lagèe geuyue. Ya, nyoe keuh nyoe makna geukheun. Ya, ureueng nyang mamai deungon hana ileumèe, amaluhu mardudatun, amai geutanyoe geutulak, hana geuteurimong bak Allah. Berarti bak catatan hana tapeuna ada. Ha, nyan dum nan peunteng, ha, dimamai tanyoe deungon na ileumèe. Nyan dum peue mantong lagèe nyan. Ha, dum peue mantong. Nyang keujeuet, seandainya kon na geuyue seumayang, hana peureulèe beuet bak seumayang. Seandainya kon na geuyue puasa, hana peureulèe beuet bak puasa. Pakon na beuet lagèe nyoe? Na tuntun ileumèe, peue ileumèe mantong. Sabab na peugeuyue lé Allah. Na tateu'oh dah geuyue nyan. Wajéb meunoe cara seumayang, wajéb meunoe cara puasa, cara boh zakeuet. Oh, tanyoe mampu cara jak haji, dum peue wajéb teu'oh. Ngat beurarti tapeubuet ata geuyue nyan. Kon geuyue-geuyue bebas. Keureuja seumayang kiban suka gata, hana geukheun lagèe nyan. Tan geukheun lagèe nyan jeuet. Nyan kiban hot geutanyoe. Di meuleuh model tu, si A lagèe jih hot, lagèe jih seumayang jih. Si B lagèe jih hot, lagèe jih seumayang, geutanyoe saboh hot keudroe. Ya, macam bentuk cara, tapi hana lagèe nyan. Ya, dengan cara tertentu nyang geuyue, nyang keujeuet hana bentuk, hana saboh bentuk seumayang nyang berbeda. Karena na aturan nyang pasti. Oh, lagèe nyan mubah, laju hana kheun seumayang. Ya, nyan dum nan cara jih. Jadi, antara dua khutbah, dua ureueng ramé-ramé. Ya. Maka ladôm di luwa-luwa nanggroe ladôm panyang. Ya. Di pada hakikat itu bang. Ke, ya. Malaysia nanggroe panyang tu. Meunyoe panyang that. Oke. Ya, antara khutubah ngon khutubah. Ya kan? Duek antara dua khutubah. Nah, bila pada dasar droe kon doa geuyue sinan. Hana doa sinan nyang dasar droe. Nyang rukon khutubah duek. Doa hana tabaca jeuet. Nah, sabab nyang rukon khutubah, ngat na dua khutubah beuna duek. Sigohlom duek kira saboh, laju duek kira saboh teuk. Meunyoe hana taduek, tabaca tika uroe mantong kheun saboh khutubah. Nah, nyang keujeuet nyang rukon khutubah beuna duek, na dua. Doa, nah, nyang geukheun karena duek antara dua khutubah nyan salah saboh watèe nyang mustajabah. Watèe antara dua khutubah, yaitu watèe duek khatib ateueh mimbar, nyan salah saboh teumpat nyang geuboh nan mustajabah doa. Maka kana nyang mustajabah, peugöt teuk doa. Kon dasar na geuyue nyang secara sederhana. Makanya kana nyang barang kon barang peurintah nyang musti tanyoe peugöt duek, jeuet taisikan selama Bék jeuet panyang duek agra baca doa, agra panyang doa. Karena meunyoe bit agra baca doa lam duek, meunyoe panyang baca doa, pasti panyang duek. Akibat panyang duek ka hana lé mualat antara dua phon dua, nyang ka cacat. Ha, nyang keujeuet, seandainya taduek hana baca doa, dubna nyang jeuet ngon bék bateue. Oh, tabaca doa, nyang geuduek Quran nyan jeuet. Leubeh bak nyan ka meumasalah. Sabab ka tadoakan barang nyang hana geuyue. Karena panyang tageuyue duek gara-gara panyang doa meunyoe bit ada peugah lagée nyan. Ha, nyan salah nyan lagée nyan, tapi han sah khutubah, bateue khutubah. Payah ulang dari nol khutubah meunyoe bit ada peugah panyang. Ya, ya. Nyang keujeuet maka sehingga na peundapat ulama geukheun, keunan bak surah antar rukun. Pujoe ngon seulaweuet. Nyoe pujoe nyoe ubé sép keu pujoe mantong. Ya. Alhamdulillah. Ada kala paléng-paléng, "Alhamdulillahirabbil alamin," atau "Alhamdulillahi wahdah," cukup 'oh nan. Ha. Nyang bék panyang that, "Alhamdulillahirabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin." Nyan mantong-mantong lanjutan pujoe. "Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Ka panyang hana meuho, baru tamong seulaweuet. Nyan hana lé mualat. Hana lé mualat. Ka gadôh tujuan, ka panyang, ka meuhu-hu sifeuet pujoe, ka meuhu-hu meuho, ka meuhu-hu laén. Baru tamong seulaweuet, ha, nyoe ka bateue mualat. Ha, nyan troh keunan han jeuet. Meunan keuh han jeuet panyang bak mualat antar dua khutubah. Ha, bék agra doa nyan panyang dibaca sampai ka treb duek. Deungon ka treb duek ka bateue mualat antara khutubah pertama, khutubah kedua. Ka payah ulang mulai bak phon lom meunyoe bit ngon tingkat lagée nyan. Ya, nyan meunan cara jih. Jadi, jeuet baca doa, dak bakon teumpat göt doa, tapi seukeudar. Karena memang kon barang peurintah tujuan pokok sinan. Ya, meunan. Khutubah. Oh, ceramah, ceramah. Ceramah panyang. Meunyoe hana geuulang lé, langsong barakallah geuduek laju, nyan ka pasti han sah khutubah. Meunyoe han sah khutubah, hana Jumat. Ha, iya. Oh, hana geupeugah, jeuet seumayang leuhô, wajéb ulang leuhô tiang tu. Oh, nyan hana musti jamaah. Nyan ka huköm biasa teuma tu. Ya, tajamaah leubeh göt. Ya, meunyoe bid'ah nyan, meunyoe bid'ah hana ulang khutubah lagée nyan, nyan ka pasti hana sah Jumat. Karena hana khutubah. Bateue khutubah, bateue Jumat. Karena sah Jumat, terhenti di ateueh na khutubah. Ya, lagée nyan ka bateue khutubah, sama dengan bak huköm hana khutubah. Seumayang Jumat hana khutubah han sah. Nyang keujeuet watée han sah Jumat. Oh, keureuja cit Jumat. Nyan wajéb seumayang zuhur lé nyan. Nyan keuh kheun iadah zuhur. Ya, kheun iadah zuhur. Meunyoe hana taseumayang zuhur, sedangkan jih khutubah bunoe hana sah, deungon seumayang han sah Jumat, zuhur pula hana teukeureuja. Nyan beurati bak uroe nyan tanyoe seumayang peuet boh watée. Bak zuhur pih hana, Jumat pih hana. Ha, zuhur hana teukeureuja. Tapi nyoe na teukeureuja zuhur, oh, ka bateue Jumat, na limong ngon zuhur tanyoe. Dah sampai peuet uroe nyan seumayang. Kiban? Ha. Kiban? Ya. Keu, nyan keuh masalah jih, karena tanyoe na bab khilafiah kita peugah bunoe. Adak tapeugah lé tanyoe lagée nyan, bagi ureuëng nyang iéleumé lagée jih, ka hai peugah cit. Sabab na ureuëng nyang berpendapat berarti jeuet hana mualat. Nah, antara khutubah ngon khutubah. Nah, mampu teudeungoe tu, roh teuma le jamaah nyang iéleumé lagée nyan. Ka pasti han geutem cit. Ya, ya. Mapa cit baru beutôi lagée nyan, bak geutanyoe ureuëng nyang saboh-saboh syariat. Beutôi-beutôi mualat nyan syarat lagée geupeugah lam iéleumé. Lagée nyan silap teuh khatib, silap. Tuwoe teuh khatib. Ya, takheun teuk, nyoe berarti khatib bunoe na cacat. Ha, geutanyoe berarti han jeuet, hana mungkin taseumbahyang Jumat. Ha, meunyoe hana taulang khutubah geuseulom lom, geutanyoe jinoe wajéb seumbahyang zuhur teuma. Ha, berarti meunyoe ureuëng saboh syariat, saboh iéleumé, berarti nyan ka pasti, ka yakin hana Jumat. Tapi bagi ureuëng nyang laén, laén iéleumé lam bab nyan, di ureuëng nyan geukheun na Jumat, tapi hana bateue, gara-gara hana mualat. Han geutem teuntèe lé ho lé bak geugara ka na Jumat. Jadi nyan saboh kendala bila bin, peue na kheun berbeda pemahaman. Ha? Lam bab ilmiah, bab ibadat nyang satu. Nah, tapi seandainya saboh pemahaman hana hék. Ya. Ya. Nyan lagèe nyan, meusti tamong lagèe nyan. Oh, berarti kana gob lagèe nyan, lagèe nyan ileumèe lam keupeurcayaan, sehingga han diikuti lagèe ileumèe geutanyoe nyang tateumeung dalam ileumèe para ulama. Berarti ka kheueh nyoe teupeugah keudroe cara lagèe nyan. Ka pasti han sah Jumat, berarti taseumbahyang Zuhur keudroe tanyoe, karena ureueng laén dianggap ka sah. Ya, ya. Makanya seandainya saboh ileumèe dalam bab nyan, nyan mangat taproses. Cuma nyang bèk nyang keu nyan. Ha, gob han item padahai buet ka bacut, geutanyoe pun hana keureuja, nyan nyang ka hana seumayang di ureueng nyan. Ka peuet boh watèe tanyoe ureueng nyan. Bak uroe Jumat, peuet tanyoe na, Zuhur hana, ataupun Jumat pih hana. Jumat kana ka bateue, Zuhur pih hana. Ka keuruhueng tanyoe setiap uroe Jumat. Nah, setiap uroe Jumat ka peuet boh watèe tanyoe seumayang. Tapeubuet na, pih han sah. Sebab Jumat ka syarat, hana lé syarat. Nyang meunan. Makanya, nyang bèk sampai lagèe nyan. Oh, ka han sah Jumat, hana mungkin tapeugöt, karena lagèe bunoe, beda pemahaman. Tika keu tempé keudroe nyoe Jumat, Zuhur, hana dosa teuh lagèe nyan. Sebab kon hana peugöt Jumat. Ha? Kon hana peugöt Jumat, bak Jumat hana peugöt sidroe. Peugöt meuramé-ramé lagèe bunoe. Ma ureueng le ureueng nyang kon ileumèe lagèe geutanyoe. Ka pasti hana mungkin tapeugöt kheun. Nah, maka cok tasai nyoe seumayang Zuhur. Ya, nyan meunyoe beutôi-beutôi hana mungkin teujadi. Nah, bèk sampai uroe Jumat geutanyoe peuet boh watèe seumayang. Ya, ban. Nyan keuh kaba. Nyan ban cara jih. Ya. Dan mereka yang dapat serakaat serta imam, dapatlah Jumatnya. Ya, karena geusyarat beuna jamaah dari awai saleuem, dari awai takeubi hingga selesai saboh rakaat. Berarti hingga selesai sujud kedua. Meunyoe meunan, ureueng-ureueng nyang masbuk, lagèe nyan trok geutanyoe meuseujid, imum ka geubeudôh rakaat keudua. Teuntèe taikot imum Jumat nyoe bak rakaat keudua. Ha, geuduek tayue akhé di nyan kan baru saboh rakaat, ya. Saboh rakaat tu keureuja keudroe. Nyan peue na Jumat itu apa hana? Jumat. Ya, kan na syarat. Peue syarat? Rakaat phôn na teumeung saboh rakaat sempurna itu. Tapi syarat beuna jamaah, bak rakaat pertama hingga sujud kedua kan. Ha, tapi teuntèe jih pat surah. Bila jamaah nyan na 40, hana si geutanyoe. Na jamaah 40 hana si geutanyoe. Takheun hana jeuet keu ngon geutanyoe 41. Trok geutanyoe watèe ka rakaat keudua seumayang Jumat. Teuntèe nyang tateumeung saboh rakaat. Geusaleuem imum, tanyoe baru saboh rakaat. Beudôh saboh teuk tanyoe kan. Nyan peue lhèe boh teuk takeureuja ataupun saboh teuk? Saboh teuk. Ha, pakon? Karena ka sah Jumat, na syarat. Peue syarat? Na jamaah bak rakaat phôn geutanyoe. Masa teumeung bak rakaat keudua imum. Nyang droe geutanyoe rakaat nyang keudua imum, geutanyoe rakaat phôn geutanyoe. Berarti na syarat. Na tateumeung jamaah saboh rakaat, nyoe rakaat pertama pula. Geutanyoe nyang masbuk nyan. Nyang keujeuet sah Jumat, nyang meunan tamah saboh rakaat. Ya, tamah saboh rakaat. Ya, sebab hana geusyarat berjamaah sabe saleuem. Oh, kon nyang keu maka lagèe peugah bunoe. Geutanyoe nyoe kon ngon geutanyoe 40, 40 kana ureueng awai. Geutanyoe ureueng keu-41. Berarti ka sah khutubah deungon lé ureueng 39 bunoe sa geutanyoe. Tapi seandainya ngon geutanyoe 40, ci han jeuet baca khutubah, han jeuet seumayang ilèe. Bak gohlom na 40. Payah preh geutanyoe lé. Nah, nyoe tanda nyang lagèe nyan. Nyoe pat surah sehingga seumayang laju, sehingga itu tateumé bak rakaat keudua. Berarti ka sép jamaah, kana peuet ploh. Tanyoe anggota leubeh, adak hana tajak keu gob ka sah. Mai tanyoe peureulèe bèk dosa droe, ka peureulèe sang hana sah keu gob, ya. Karena itu saboh kewajiban, nah, tajak tu nak glah droe, di 43 ngon geutanyoe. Nyan saboh rakaat meuteumé tanyoe bak rakaat keudua imum, tanyoe jeuet tamah saboh teuk untuk nyoe Jumat tanyoe. Karena na syarat. Peue syarat? Na taseumayang saboh rakaat, rakaat peurtama pula nyang tanyoe keureuja. Nah, berarti tamah saboh teuk tanyoe rakaat, berarti kon seumayang duhur. Tapi seandainya geusyarat berjamaah dari takbir hingga saleuem, geutanyoe hana meuteumé trok bak saleuem, nyan sunggoh seumayang keu duhur tanyoe. Payah seumayang peuet rakaat tanyoe, tamah lhèe boh teuk. Tapi karena hana geusyarat lagèe nyan, cukup jamaah 'oh saboh rakaat mantong. Maka na saboh rakaat tanyoe. Ya, na saboh rakaat. Ya, sampai sujud keudua, bahkan sampai saleuem imum. Kon saleuem geutanyoe, sampai saleuem imum. Na jamaah geutanyoe. Ka leubeh bak syarat. Nyang keujeuet beudôh saboh teuk tanyoe untuk peuna rakaat keudua bagi Jumat. Ya, ka mada. Ya, nyang hanjeuet bila geutanyoe hana saboh rakaat. Lagèe nyan trok geutanyoe imum ka teungoh i'tidal rakaat keudua. Ya. Meuteumé Jumat. Ya. Nyang keujeuet, seubeutôi jih sipayah jak. Tabuktikan meuteumé han meuteumé trok geuliek. Peulom nyoe sandai tanyoe tapeulambat jak nyan meunasah teugeusé cit, minta dua kali dosa meunyoe han tajak. Nah, saboh dosa peulambat-lambat, nyang keudua dosa keubiet hana jadi jak, gara peulambat, meukat-meukat han meuteumé lé. Cok kesimpulan hana jak lé. Ya. Ha, nyang keu dakwah bunoe. Nyang na sampai akhirnya gara peulambat-lambat. Koh siat teuk, koh siat teuk. Meugabuk tu meunasah tu mele. Jadi gara-gara bak siat teuk, bak koh bunoe lagèe tu. Nyan berarti bak peulambat-lambat. Akhé jih jeuet keu pasti han meuteumé jak. Ya, nyan sampai dua boh dosa tanyoe. Ya, saboh dosa tinggai Jumat, nyang keudua dosa seubab jeuet tinggai. Teuh seubab jeuet tinggai, bak peulambat-lambat. Akhé jih sampai pasti tinggai. Ya, dua boh dosa tanyoe. Pakon? Hana geubaca doa. Nyang geugantoe ngon ayat. Nah, nyang keujeuet makanya rukun limong boh, bak rukun khutubah limong boh geubagi dua. Ya, peuet untuk peuet barang nyang sama. Ya, bak khutubah pertama dan peuet bak khutubah keudua. Ya, nyang lhèe nyan bandua na, pujoe, seulaweuet dan wasiet. Nyang khutubah pertama na, khutubah keudua na. Ha? Pujoe, seulaweuet dan wasiet. Nyang khutubah phon na, khutubah keudua na. Saboh teuk. Ha, dua boh teuk. Ayat ngon doa. Nyang geupeuduek saboh-saboh. Ha. Geucok teuk ayat geupeuduek bak khutubah pertama, doa peuduek khutubah keudua. Ha, maka diteubileung, nyoe khutubah pertama, pujoe, seulaweuet, wasiet, ayat. Ha, ka, bak keudua, pujoe, seulaweuet, wasiet, doa. Nyang keujeuet bila khatib bak ayat bak khutubah keudua hana geubaca ayat, nyan bèk tanyoe jaroe. Ha, nyan ikheun kèk that geutanyoe. Oh, geubaca cit ayat, nyan mita leubeh. Kon untuk peusah. Ya, bèk, nyan tinggai ayat khatib. Nyan bèk. Meunyoe khutubah pertama hana geubaca, nyan tanyoe jaroe. Khutubah pertama hana geubaca ayat, nyan tanyoe jaroe. Sabab doa cit hana geubaca inan. Ha. Ha, tapi nyoe khutubah keudua, hana geubaca ayat, nyan tu, seungab mantong. Lagèe nyan ka hana geubaca doa. Sabab ayat keudeh, doa keudua. Hana geubaca doa, nyan baru tanyoe jaroe. Oh, geubaca ayat pula, oh, nyan baru doa, nyan leubeh göt. Ya, leubeh göt. Ya, meunan cara, ya. Geubagi dua. Nyan ban. Meunyoe nyang nan rukun khutubah hanjeuet. Hanjeuet. Ya, musti rukun khutubah beunyoe banmandum bahasa Arab. Ya, nyang keujeuet, ya. Tanyoe takasat mantong bila tateupeue Geutanyoe, padahai meunoe lé. Padahai pada dasar droe khutubah nyoe wa'id geukheun, pelajaran ataupun mau'izah. Geubaca khutubah nyan, keusimpulan khutubah nyan bandua boh pelajaran geukheun. Nah, ka geukheun lé ureuëng nyang kheun boh lagi, buka meunyoe geukheun nyan pelajaran. Meunyoe beutôi bahasa Arab, geutanyoe hana muphom bahasa Arab, kiban tacok pelajaran. Keu inan dasar jih. Meunyoe pelajaran teuntée beuna saboh keusimpulan bak geutanyoe ureuëng deungoe, geubaca khutubah. Tapi geutanyoe meunyoe bit hana geuceuramah lagée bahasa geutanyoe jinoe, nyan keuh jih pakon timbul na ceuramah bak geutanyoe untuk menjelaskan pengertian yang terkandung dalam pelajaran khutubah. Ya. Ha? Geubaca ayat, karena salah saboh lam rukun khutubah na ayat. Ha. Geuceuramah peue tujuan? Untuk geupeuleueh pengertian ayat nyan. Karena meunyoe hana geupeuleueh, geutanyoe hana muphom bahasa Arab, hana muphom teuk, hana teuk kheun na pelajaran geutanyoe, na nasihat geutanyoe. Nyang keuh timbul peugét ceuramah bak daerah geutanyoe. Ya. Yang sebenarnya, seandainya hana geuceuramah lagée nyan, bahasa Arab pula hana geuterjemah meubacut, meupeu pelajaran bak geutanyoe? Geuyue peugét mantong, nyang nan khutubah nyan pelajaran, nyang nan pelajaran hana nyang brok, nyan ban geuyue cok mantong. Ha, nyang keujeuet karena nyan ban geuyue cok keusimpulan, nyang taalihkan nibak bahasa Arab keu kon bahasa Arab, teutap han geubi. Ya, teutap han geubi. Karena seandainya jeuet taalihkan kepada bahasa laén, nyang seumayang di Madinah masa Nabi kon ureuëng Arab mantong. Ya, kon ureuëng Arab mantong. Ha? Ya, ureuëng Persia na. Ya, karena lagée daerah Iran nyoe, Iran, Irak, kon lé wilayah Arab. Ha, nyoe ka awak Persia geukheun. Ha, kheun awak Persia nyoe istilah geutanyoe. Ha, nyoe kon awak Arab. Makanya sehingga bahasa Persia ngon bahasa Arab laén. Ha, tapi Nabi na awak kon Arab di sinan, bahasa khutubah bahasa Arab baca. Peue hana geuteupeue Nabi awak nyan hana muphom bahasa Arab, geuteupeue. Pakon hana geualihkan? Pakon hana geualihkan keu bahasa awak nyan gampông? Han jeuet alihkan. Ya, nyang keujeuet tang trok bak geutanyoe uroe nyoe. Hana muphom bahasa Arab geutanyoe, tapi nyang khutubah teutap bahasa Arab. Ha, teutap bahasa Arab. Keubiet hana muphom, jicok keusimpulan mantong. Nyang nan khutubah nyan naseuhat. Nyang nan naseuhat hana nyang geuyue nyang brok bak geutanyoe. Nyang nan naseuhat teuntée peulajaran nyang göt. Oh nan jicok mantong untuk tateupeue arti nyan peulajaran. Ya, jadi karena jeuet oh nan, jeuet mada lagée nyan mantong taiktikeuet, makanya han geubi alihkan kepada bahasa laén. Oh, betul, Abu. Dia 40 juta, tanya bab Jumat. Ya. Masalah, dia saja pilihan dunia. Makan perkara, memang perkara tentang buet tungkat, umat tungkat. Ya. Peue sunnah Nabi, peue na di Nabi atau peue ban lam bak Jumat. Sebagai ureueng tentang, sebagai ureueng na peubuet, ureueng na peubuet, ureueng na peubuet. Ya. Ya. Nabi watée geuseumayang, keu tungkat geumat peudeueng. Peudeueng. Ya. Meunyoe hana peudeueng, baru geumat tungkat nyang tungkat geupakée untuk jak-jak. Ya. Peue tujuan geumat beuna barang mat ata nyan? Di Nabi teumasok peudeueng geumat, peue tujuan? Ya. Untuk geubi thée bak baca khutubah nyoe, karena khutubah nyoe peulajaran bunoe, ataupun naseuhat. Untuk geubi thée, ha, geupeudeueng agama nyoe ngon seunjata. Kon hadiah, geupeudeueng agama Nabi lagi. Ha, payah meururu darah, meururu, meureuloh-reuloh nyawöng. Ha, nyang keujeuet, ha, watée hana seunjata, hana peudeueng Nabi, trok bak tungkat beuna. Tapi tungkat nyoe di alat sumpok. Ha, inan keuh timbul, ha, watée trok ulama-ulama akhé-akhé zamon. Ha, geulantoe peudeueng tumbak, geulantoe peudeueng seunjata, geulantoe peudeueng peudeueng nyang beutôi-beutôi jeuet seunjata, geupeugét tungkat beuna meurincong. Ha, berarti istilah jeuet meuto. Karena nyan teumasok salah saboh tumbak untuk alat seunjata ureueng prang. Geupeugét sengaja beusoe bak ujong. Geulantoe peugét mat peudeueng di buet Nabi. Ha, nyang keujeuet nyan dasar na ata nyan. Ha, berarti makna seunjata, na seunjata peudeueng untuk bak tingkat, na seunjata kadang-kadang kan kayée jeuet sumpok mantong, watée hana teupeu na. Teupeu jeuet seunjata. Ha, nyan keunan dasar na tungkat nyan. Na tungkat nyan. Nyang keujeuet di Baiturrahman geutanyoe, watée karu uroe nyan. Ha, watée karu uroe nyan, lam kantô Baiturrahman na tungkat. Ata ureueng awai dilée. Ha, Disöm lé awak Wahabi nyan. Na di dalam. Di tamong awak peuting kubul keunie ni, na teuka dalam. Ata awai dilée. Ha? Dudoe, trok aliran dudoe nyan di awak-awak Wahabi nyan keutika isöm tungkat. Na tungkat lam kantô awak nyan. Cit teuma langsung ureueng nyan. Ya, ya. Nyang keujeuet makanya trok gubernur nyan teken ureueng nyan. Ha, perintah Kapolda, kebetulan Kapolda ureueng nyoe, ureueng Aceh. Soe nan kali keu nyan? Husin Lamidi, Husin Lamidi. Husin, eh? Ha, ureueng Meureudu. Ha, makanya agaknya ka geutanyoe keuadaan ulama Aceh kon peugöt, kon jak meupaké kana macam-macam, karena ileumèe geupake. Yo, meunyoe gob ka hana itoe. Lagèe meupaké Jawa kon karena ileumèe geupake cit, tapi karena ureueng Aceh geuteupeue. Teungku-teungku di Aceh hana geupake meunyoe karena peue laén, meunyoe karena ileumèe geutem pake. Dan sikalon na bukti. Nyang keujeuet gubernur payah teken ureueng nyan, datuk. Ha, karena paksa lé Polda. Ya, walaupun han dijalankan. Ha, tapi sebetul jih, ha, karena kenyataan sehingga kami teken-teken ureueng nyan. Nyan ban cara. Ban? Ha, hai meunyoe nyang geuyue sebetul jih tanyoe han geubi geurak jaroe. Ha, teuma ladôm kon nyan ureueng kon geugrak, meugrak. Nyoe, ladôm ureueng asai ka geupeugah haba, cit hana geupeulaku, cit meujih keudroe. Ha. Ha, tapi meunyoe bit teuingat ya, nyan payah peuteungam. Karena meunyoe bak khutubah beutôi han geubi peugah. Ha, meunyoe nyang beutôi droe mat tungkat nyan blah uneung. Ha, mat mimbar blah wie nyan ban. Ha, jadi karena ngon uneung Jumat nyan maka han geubi grak-grak, karena nyoe gerak, gerak-gerak tungkat. Ha? Ha, nyang beutôi droe han geubi. Tapi meunyoe sengaja tagrak makruh, kon jeuet keu hareuem cit, kadang kon jeuet keu bateue kon. Ya, sunat menetapkan tangan di ketika baca khutubah. Nyang keujeuet meunyoe sengaja geugrak-grak deungon geusadari geugrak-grak cit, nyan jeuet keu makruh agak. Ha? Jeuet keu makruh. Ya, meunan. Ya. Ha, nyang keujeuet na dasar mat tungkat nyan, berarti kon nyan kon datang peuna-peuna. Ah, buka. Jadi jeuet sidroe ureueng nyang geuteumeung saboh rakaat seureuta imum, nyan berarti geuteumeung Jumat juga nyan, walaupun saboh rakaat meuteumé jeumaah saja imum, tapi saboh rakaat tu geusempurna keudroe laju deungon cara seumayang sidroe. Ya, jadi hana payah keureuja lhèe boh teuk, bèk tapike teuk hana Jumat. Ha, sah dan na Jumat, karena geusyarat beuna jamaah saboh rakaat. Berarti nyan na geuteumé saboh rakaat. Ya, nyan, ya, keuteuntuan dalam rukon nyang keupeuet, yaitu geusyarat, ya, beuna jamaah saboh rakaat. Kemudian dan yang kelima, bahwa adalah jamaah pada Jumat 40 orang ahli Jumat. Ya, kai ahli. Yang kelima, syarat sah Jumat, jamaah pada Jumat itu 40 orang, 40 orang yang ahli Jumat. Jikalau deungon imam sekalipun, walaupun 40 nyan 40 deungon ahli, deungon imum, kon berarti makmum mantong 40, berarti 40 sah deungon imum kon. Ya, ban. Jadi 40 nyan beujeuet keu ahli Jumat. Beujeuet keu ahli keu beuna-beuna rukon tujoh peukara. Nyoe ureueng agam, nyoe ureueng madeka bèk lamiet, nyoe ureueng balek, nyoe ureueng meuakai, ya, kapeuet, nyoe ureueng nyang peue nakeuh meutanoh ie, peue lom? Ya, nyoe ureueng nyang kuasa. Ha, ba, saboh teuk. Ya, nyoe ureueng nyang meutanoh ie, nyoe ureueng nyang kuasa. Peue saboh teuk? Peue na, peue na? Ah, hana udhur. Ya, ureueng nyang hana udhur. Ya, nyan tujoh boh peukara nyan. Nyan ka jeuet keu ahli ureueng nyan. Ya. Jeuet. Nyan lam 40 nyan. Ha, jeuet. Ya, ya, dan baca khutubah si A umpama, ya, jeuet keu imum teuk si B, tapi dari jamaah 40 nyan. Jeuet. Atau ya sekaligus laju bandua nyang khatib dan imum, jeuet cit. Ya, nyang keu lagèe tapeugah bunoe, geukheun beu ahli, ya, beuna-beuna ban 40 boh nyang syarat nyan. Untuk, ya, kaitan ngon khutubah. Khutubah nyoe peue fardhu ain ataupun fardhu kifayah bak ahli nyan. Meunyoe kheun fardhu ain khutubah, ban 40 droe nyan beujeuet bandum. Meunyoe kheun fardhu ain. Tapi meunyoe kheun khutubah nyan fardhu kifayah, barangkasoe mantong jeuet asai peunteng hase khutubah. Ya, walaupun sidroe nyang jeuet. Nyan ka meumada. Tapi peundapat nyang beutôi, khutubah nyoe huköm jih fardhu kifayah. Nyang peunteng beuna khutubah. Bék sampai ureuëng 40 droe ka na, tapi khutubah hana. Pakon hana? Hana meusidroe ureuëng jeuet. Nyan nyang han sah. Ha? Tapi na sidroe ureuëng nyang jeuet. Sekaligus ureuëng nyang jeuet khutubah, ureuëng nyan pula imum, ka meumada. Ha, sidroe sagai nyang troh keunan jeuet. Meudua tan, seukira na dua teuk, idong si A keu imum, dong si B keu khatib. Tapi nyan ka leubeh gét lom lagée nyan. Ya, karena dua droe teumasok nyang ahli lam bab nyan. Tapi dasar jih nyan fardhu kifayah, berarti hana musti per ureuëng beujeuet keu imum, per ureuëng beujeuet khatib, hana musti. Ya, nyang peunteng Jumat nyang geuyue ka seuleusai, ka jeuet. Ya, nyang bék sampai han seuleusai. Ya, meunan. Bak khutbah pertama, selain alhamdulillah, jeuet nyan. Selain alhamdulillah. Ya. Nyang kata-kata, meunyoe kata-kata alhamdulillah, tapi hana kheun alhamdulillah, geukheun kalimat nyang laén, tapi makna nyang lafaz dari nyang lafaz sama. Toh contoh, na ureuëng kheun alhamdulillah, ha? Na ureuëng kheun umpama jih nahmaduhu wa nasta'inuh jeuet. Karena nahmaduhu alhamdulillah saboh kalimat. Ya, adakala lagée nyan geuék geukheun laju hamdan wa syukran lillah jeuet. Karena hamdan nyan saboh asai nibak alhamdulillah. Ya, meunyoe lafai model nyan. Ya, ba. Jeuet. Sama lagée seulaweuet cit. Paham nyoe seulaweuet biasa, biasa ureuëng kheun Allahumma shalli ala keumanan. Oh, hana kheun nyan uroe nyoe. Geumseulaweuet lagée seulaweuet lagée seumayang, peue haba? Jeuet. Karena nyoe seulaweuet. Ha, lagi alhamdulillah, sallallahu ala Muhammad, ka jareueng ureuëng kheun lagée nyan. Tapi nyang geukheun, ya seulaweuet, saboh asai kata-kata nyan. Ya, adakala usalli wa usallimu nyang bakheun. Tadi sementara. Ya, adakala alhamdulillah, salatan wa salaman ala Rasulillah, atas sementara. Ha, bah, nyang ubah-ubah cara baca mantong, tapi lafai-lafai yang sama. Ha, jeuet. Nyan meunan. Walaupun dengan 40 ngon imum, tapi meunyoe ahli, kita peugah bunoe, meunyoe ureuëng nyang na syarat nyang tujoh. Maka syarat tiap-tiap daripada 40 itu sah sembahyangnya bagi dirinya. Ureuëng ngat jeuet keu ahli Jumat, seandainya geuseumbahyang sidroe sah. Ya, seandainya geuseumbahyang sidroe sah. Dan jika tiada sah keadaannya jadi imam bagi kaum itu sekalipun, walaupun gobnyan hana jeuet keu imum, nyoe geuseumbahyang sidroe sabe jeuet geuseumbahyang, sabe geuteungoh seumayang. Ya, cuma imum gobnyan hana ahli, nyan jeuet keu ahli Jumat, jeuet keu ureuëng 40. Mantong ureuëng nyang hana jeuet seumayang keudroe, hana roh baca sad umpama jih, siratan keu sin. Artinya meukeudroe han sah seumayang. Nyan roh nyang lam 40, han sah seumayang ureuëng laén lé peukeureueng teuk. Ya, ha, han sah seumayang ureuëng lé peukeureueng teuk. Pakon? Gobnyan han sah seumayang. Adak seumayang sidroe han sah cit. Berarti meunyoe uroe nyoe bak Jumat kheun sin, bak sirata, ha? Berarti beutanda rumoh ureuëng seumayang sin cit. Berarti kon cuma Jumat han sah seumayang nyang peue cit, seumayang ubé ka baca beureukat han sah. Nah, berarti nyang kheun han sah uroe nyoe, han sah seumayang pribadi gobnyan. Bacaan hana beutôi. Adakala rukuk hana beutôi, ataupun sujud hana jak anggota tujoh, berarti sujud hana beutôi geukheun. Nah, makanya nyang jeuet keu anggota sah Jumat, ureuëng nyang sah seumayang keudroe. Nah, ureuëng seumayang sah seumayang keudroe. Nah, nyang keujeuet makanya geukheun, kadang-kadang na ureuëng 100 lam meuseujid, tapi hana 40 nyang jeuet keu ahli Jumat. Pakon? Na meusiplôh droe nyang hana beutôi sujud, hana jak anggota tujoh. Ha? Nah, na meu-20 droe nyang hana beutôi bacaan, beutôi baca Fatihah, hana beutôi baca tahiyat. Sama dengan sama cit. Ha? Beutôi baca Fatihah, beutôi baca tahiyat, takbir hana beutôi. Allahu Akbar, ban cara baca. Ha, pernah kadang-kadang tadeungoe, ha, trok tingkat azan, bar geukheun. Sebenarnya hana muphom. Meunyoe nyan ban geukheun bak azan, teuntèe na sah seumayang gobnyan? Hana sah. Hai azan hana sah, peue kaitan ngon seumayang nyang ikheun lé ureuëng kheun. Hai meunyoe nyan ban geubaca bak azan, teugeudeubi seumayang peue kheun. Kiban hana kaitan. Meunyoe nyan ban geubaca teuga azan, teuntée nyan ban pula teugeudeubi seumayang. Keu hana istilah, "Oh, ilôn sabab bak azan panyang, nyoe bak kon seumayang hana panyang." Pane na nyan. Meunyoe bin iéleumé panyang bak azan, nyan tapi bak seumayang lagée nyang kheun. Ha, sabab hana istilah, hana beda je kan. Ha, nyan jeuet tanda. Jeuet tanda nyan lagée nyan. Ha, ha. Ha, ada gala bak sujud, nyang lahé that, ya. Ya. Ha, nyan keujeuet le bab cacat. Akan lagée nyan keuh. Na ureuëng lagée leubeh ureuëng meu-20 droe hana beutôi bacaan bak 100 nyan, tinggai 80 ureuëng nyan. Ha, 20 droe nyang hana beutôi sujud lagée leubeh bunoe. Ka gadôh 40, tinggai ureuëng 60. Na ureuëng teuk 20 droe kadang-kadang nyang peue takheun, nya, hana beutôi cara meusuci. Tapakon keuh hana beutôi cara meusuci, ureuëng hana abeuet. Ék mungken meusuci nyoe jeuet keudroe? Hana. Adak Fatihah pat ureuëng ka jeuet keudroe. Kon tabeuet silée, dumpeue. Pakon muphom ureuëng seumayang, teuh sujud, bujang anggota tujoh. Ka na geubeuet. Bandum tanyoe jeuet ngon na tabeuet. Nyan hana beuet, hana bicara muphom. Kalaupun meupeubuet, kon dasar muphom. Bila sidroe ureuëng hana iéleumé pih geupeugét lagée nyan, nyan kon dasar jeuet keuh. Peue cit keubeutulan meunan geupeugét. Meunyoe buet keubeutulan, watée lagée nyan, ya lagée nyan, watée kon lagée nyan, kon lagée nyan. Tapi meunyoe buet dasar iéleumé, musti lagée nyan, sehingga gét tajaga, ya. Nyang keujeuet makanya, nyoe keuh nyoe kheun. Ya. Watée Nabi Isra Mi'raj, na peugah lé, na peugah lé hana. Watée Nabi Isra Mi'raj geukheun lé Nabi, watée geutreun Nabi geubri thée bak umat, bak sahabat-sahabat. Ya, "Utli'tu lailatal mi'raj 'alan nar," kheun Nabi. Ya, geupeuleumah keu lôn bak malam Mi'raj, atau malam ék u langét, geupeuleumah keu lôn neuraka, kheun Nabi. Ya, "Fara'aitu aksara ahliha al-fuqara." Lôn kalon teuk nyang paleng le peunghuni asoe neuraka ureuëng fakir. Teukeujot sahabat watée nyan dum teudeungoe peugah Nabi ureuëng fakir nyang le asoe neuraka. "Ya Rasulullah," karena menganggap sahabat meunyoe ureuëng fakir, berarti geutanyoe mandum asoe neuraka. Sabab rata-rata ureuëng fakir tu. Tapi Nabi kheun ureuëng fakir nyang le asoe neuraka, teukeujot sahabat. Bagah-bagah, "Ya Rasulullah, minal mal." Fakir bak hareuta, ya Rasulullah. Ha, teuseunyum Nabi. Geuteupeue sahabat yö that keu neuraka. Teuseunyum Nabi. Geuseuôt Nabi, "La, kon fakir bak hareuta." Ha, kon fakir bak hareuta. Peue cit? Fakir minal ilmi. Asoe neuraka le ureuëng hana iéleumé. Ha, ha. Pakon, keu meunyoe hana iéleumé, seumayang hana sah seumayang, berarti pakon teuma neuraka hana seumayang, padahai na seumayang. Hana beutôi seumayang, pakon hana beutôi seumayang? Hana iéleumé, nyoe meunan teuma neuraka hana iéleumé. Sehingga hana sah seumayang, teuma neuraka bak huköm hana seumayang. Teuma neuraka hana iéleumé. Sehingga na puasa hana sah puasa, bak huköm hana puasa, teuma neuraka. Hana sah boh zakeuet, karena hana iéleumé. Akhé jih tamong neuraka kan hana boh zakeuet. Padahai na boh zakeuet, hana beutôi zakeuet, pakon? Hana iéleumé. Keusimpulan sikrek, tamong neuraka hana iéleumé. Nyan keusimpulan kheun Nabi. Ha, nyang keujeuet berarti dumpeue reuloh bak geutanyoe meunyoe hana iéleumé. Nyang keujeuet maka ureuëng lagée peugah bunoe, gadôh meu-20 ureuëng 100 nyan gara-gara hana iéleumé. Peue nyang geupeugét berarti kon geupeugét dasar geupeubuet. Kalau bi teujadi teupeubuet. Keubeutulan bak geusujud, oh, na jak anggota tujoh. Nyoe tatanyong, pakon neupeujab? Hom mangat lagée nyoe kheun. Nyoe barang mangat lagée nyan kon geupeugét berarti. Kon na saboh seumustinya kon. Heeh, barang teupeugét. Berarti nyan pih hana jeuet keu jamaah. Ka 60 tinggai 40 ureuëng 100. Nyan meunyoe hana cacat pula ilom. Ha, teuk meunyoe adat geuh jinoe. Lam kawan nyan na ureuëng sôk bajée oblong bacut. Teukeujot ka lagée tundon nyoe pat. Ngon nyan 60 droe meunan gara-gara. Na ureuëng nyang geusôk luweue, meuhu luweue, meugidong di bak tapak keunoe. Luweue nyan lam basah eungkôt sigeujak. Ka geumé lam meuseujid uroe nyoe. Ngon nyan gadôh 10 droe, 100 droe ureuëng, 20 droe tinggai. Kiban seumayang Jumat? Nyan ban cara geupeurhitongkan nyang keujeuet hék tanyoe. Gohlom teuntée ureuëng le, jeuet tabileueng ulée ureuëng, gohlom teuntée jeuet bileueng. Ha, sabab le that keuteuntuan-keuteuntuan, sabab barang nyan hase deungon cara meukongsi, geuh tapeugah bunoe. Beutôi tajaga droe tanyoe, gob hana jaga, salah. Beutôi gob jaga droe, tanyoe hana jaga, reuloh gob-gob siat gara tanyoe. Nyan bab Jumat hai. Nyang keujeuet maka nyan geupeugét keuwajiban tiga Jumat tiga. Meu tiga Jumat tiga han teuh sah. Pulom seandainya geupeugét tiep uroe. Nyan dum na ukuran. Ha? Sabab buet meukongsi hék that. Nyang sidroe jeuet tajaga, cuma ka beres droe ka göt, beres droe ka göt, eh. Tanyoe kon beres tanyoe, beres gob, beres gob, beres tanyoe. Ya, pulom kita buah bunoe, 40 droe. Na beutôi 100, na 10 hana beutôi, 109 beutôi, sidroe empat kali pet kita buah bunoe. Bandum reuloh gob. Hék. Ya, hék Jumat. Nyan, keu nyan. Jadi, betul, Abu Bakar. Nyan nyang jadi lagèe nyan praktek, lagèe. Nah, baru tu ada. Jadi, guna praktek, lagèe nyoe. Cara dia, cara masuk, cara betul. Jadi, kamu ni tak betul. Ya. Beutôi jih meunyoe cara laén, ha, secara lahé hana masalah, ya. Ha, nyang na bacut nyan bak sujud nyang hék. Ma nyang peutama tajaga ilèe, nyoe secara kasar lé mantong, tajaga ilèe jaroe beujab. Ha, nyang bèk meunan teusujud. Karena ulèe aneuk jaroe nyang hana keumpaleut. Na kadang-kadang teusujud nyang bang peugöt. Ulèe aneuk jaroe nyang han sah. Siblah sekalipun, siblah. Nyan jeuet. Nah, tapi nyang göt, ya, nyang göt, teuntèe nyoe jih ngon leumbông beujareueng, ngon peue keuh nyan, ngon aleue bèk jam. Nyoe tu. Na sifeuet meutumpang lagi. Meunyoe meunoe hana meutumpang. Ha? Ha, meunyoe meunoe hana meutumpang. Meunyoe meunoe na meutumpang, tidak beudôh hanteuk. Ha, meunyoe ka geutanyoe teuga, boleh jadilah. Meunyoe roh laén, nyang nyoe meutumpang, peugrak badan. Nyang göt jih nyoe mantong beujam. Jeuet seunumpang badan tanyoe. Bèk sampai teuk nyoe hana nyoe, nyoe ka lagèe nyan teuk, meucrup laju deungon sujud. Berarti nyoe keuh peunumpang badan. Ha, sekaligus kita beudôh teuk jih tukang peubeudôh, ya, tukang geurak tanyoe. Ha, maka nyang musti nyoe, oh, tapeugöt simeunang, hana jeuet cacat. Ha, cuma hana geuyue sagai. Ya, ya, paling makruh dia meunyoe sengaja tapeugöt. Ya, bang, eh. Ha, saboh. Nyang keudua, talak beujab. Takanya lah udah tujoh. Jubhaten, dahi. Yaden, dua jaroe, dua paleuet jaroe maksud jih. Rukbaten, dua teuôt, beujab. Ha, bèk deungon teuk siblah jab, siblah meuwèk-wèk meunan. Mam nyang meuwèk berarti hana jab. Ya, haji meuapi-api meunan, meuapi-api. Tanda hana jab teuôt di batika, meunyoe jab nyoe meunan meuapi-api. Meunyoe bi'ah meuapi-api nyoe tanda hana jab. Nah, dua teuôt. Di saboh, dua, ha, dua kali lima. Dua gaki nyang anggota tujoh. Nah, lagèe bak jaroe nyang geuyue peujab barang nyang jab watèe tapeugöt meunoe. Lagèe jih ulèe han jab, maka ulèe kon paleuet. Sampéng nyoe kon paleuet. Maka nyang jab pruet aneuk jaroe ataupun pruet tapak jaroe. Nah, meunan. Nyoe nyang beujab. Ya. Ha, nyang meunyoe bak jaroe. Meunan keu bak gaki. Toh nyang geukheun bak gaki nyang beujab watèe tasujud. Toh nyang jab ulèe, toh nyang jab pruet aneuk gaki watèe tajak keu gidong tanoh. Watèe tagidong tanoh, ya, nyan meunyoe jab tapak ka mustahil. Ya, meunyoe geuyue peujab tapak bak tasujud kan mustahil. Nyang geuyue peujab peucit ulèe aneuk gaki. Ha, pruet aneuk gaki, kon ulèe aneuk gaki, pruet aneuk gaki. Ha, kiban cara beujab? Ha, lagèe nyoe tagidong bak tanoh, nyoe lagèe inong gaki teuh. Nyoe lagèe nyoe, nyoe ulèe aneuk gaki han jab u tanoh. Han jab ulèe aneuk gaki bak tanoh. Nyoe barangkasoe jeuet han jab ulèe gaki, tadong han jab ulèe gaki bak tanoh. Makanya meunyoe jab ulèe aneuk gaki teusujud, nyan han sah sujud. Ha, nyoe teukeudi nyoe inong aneuk gaki, ya. Nyoe lagèe nyoe tapeujab bak tanoh ulèe aneuk gaki. Nyoe ulèe han jab, han keunong tanoh. Makanya kon pruet aneuk gaki keu nyan. Nyang jab ngon tanoh nyang keu nyan beujab teusujud. Ngon nyang anggota tujoh. Ban 12. Ha, nyang keujeuet maka teusujud nyoe beuteubot. Nyan ban. Beuteubot. Nyang beujab ngon musalla, barang nyang jab watèe tadong ulèe aneuk gaki geutanyoe. Meunyoe ngon nyoe tapeujab nyoe ban, nyoe ban meulengket tasujud, nyoe ban ulèe aneuk gaki, han sah seumayang. Karena nyang kon geukheun tapak gaki, karena kon pruet aneuk gaki nyan. Ulèe aneuk gaki kon pruet aneuk gaki. Nyang itamong lam tapak pruet aneuk gaki. Toh nyang kheun pruet nyang jab ngon tanoh watèe tagidong. Ya, nyang keujeuet nyoe harôh teubot, nyang teubot aneuk gaki nyan. Bèk teudong ulèe lagèe nyoe. Apalagi meunyoe meupleue lagèe nyoe. Ya, nyan le keujadian. Ha, le keujadian ada bak Jumat, bak jamaah takalon. Hai pakon sampai lagèe nyan? Karena hana geuteupeue. Nyoe geuteupeue, geupeulaku lagèe nyan. Geubeudôh éh gak seumayang, mungkin gak peugah lagèe nyan. Tapi kan hana geuteupeue, akhé jih na lagèe nyoe. Ha, ladôm kadang-kadang meugantung. Ha, jadi lagèe buah bunoe karena pakon hana geujaga, sehingga hana geupastikan lagèe nyan, karena hana geuteupeue. Berarti nyan, akhé jih lam catatan Allah takheun teuk hana meutuléh gobnyan ureueng seumayang. Padahai geuseumayang na. Ha, pakon teuma hana meutuléh? Karena salah seumayang. Ma pakon salah seumayang? Karena hana geuteupeue toh nyang beutôi meugeupeugöt lagèe nyan. Ha, keusimpulan jih lagèe kheun Nabi bunoe, tamong neuraka ureueng hana ileumèe. Hana geukheun hana seumayang. Sabab ureueng na seumayang. Ha, tapi karena hana ileumèe, seumayang na nyan hana. Makanya hana ileumèe nyang jeuet keu sabab hana seumayang, jeuet keu sabab hana puasa, jeuet keu sabab hana haji. Saboh zakeuet na, tapi jeuet keu sabab hana zakeuet karena hana ileumèe lam maséng-maséng barang nyang tapeubuet nyan. Ya, nyan dum nan masalah. Ha? Ha, dum nan masalah. Nyang hana khilaf mazhab. Kiban? Hana khilaf mazhab, masalah. Seubeutôi jih nyan meunoe. Lam mazhab Imam Syafi'i sekalipun na pendapat nyang geupeugah, jeuet walaupun kon trok ngon gaki. Ha, tapi pendapat nyang kuat lam mazhab Imam Syafi'i sekalipun, nyan han jeuet. Karena nyang geukheun gaki barang nyang jeuet keu sabab, nyang jeuet keu tukang peudong geutanyoe. Maté tadong geutanyoe nyang tumpang badan soe, tapak gaki. Nyan nyang geukheun gaki. Nah, makanya hana tumpang badan lé geutanyoe lé ulèe ngon gaki. Nah, geukheun gaki, berarti barang nyang jab ateueh tadong nyang jeuet tukang tumpang tuboh. Sedangkan ulèe ngon gaki hana tumpang badan geutanyoe. Nah, nyang tumpang nyoe keuh nyang jab tanoh tukang peutheun. Maka nyan makna gaki pada dasarnya. Nyang keujeuet nyan nyang kuat pendapat. Ya, ban. Nyan keuh nyan nyang peureulèe teujaga bak anggota tujoh tiroe sujud, ya. Nyang le keumilan cacat kaum geutanyoe meunyoe bak sujud nyang keu bak ulèe gaki. Kadang-kadang na meunan, meupeuleueh ngon rhueng, kan, ya. Kadang-kadang paléng na nyang teudong meunan ngon ulèe. Ya, nyan bandua salah. Nyang beutôi, ha, sineuk mantong inong gaki jeuet, nyang peunteng nyoe pruet nyoe, meunyoe takheun inong gaki nyoe. Bèk ngon nyoe, nyoe beukeunong, beuteubot. Ya, ban beuteubot. Ya, beuteubot. Karena meunyoe hana teubot, nyang jab ulèe ngon gaki, kon pruet ulèe ngon gaki. Kon pruet inong gaki. Karena peujab bandum pun ngon gaki mustahil cit. Ha, tapeujab inong, gantung geutik, tapeujab geutik. Payah tapeujab bandum. Sineuk mantong jab ka jeuet, peunteng beunyoe nyang jab nyan bak musala teungoh tiroe sujud, nyoe barang nyang jab bila tagidong bak lantai, bak aleue, bak tanoh dan sebagainya. Sineuk mantong ka mada, blah uneun sineuk, blah wie sineuk. Nah, nyan ka cukup. Ha, tapi nyoe hana lagèe nyan, ka keuh hana sah sujud. Nyang hana sah sujud, berarti bateue-bateue saboh rukon bak rukon lhèe blah. Ha, saboh rukon bateue, ka bateue bandum. Ha, saboh rukon mantong bateue, ka bateue bandum. Nyan ban. Nyan keuh nyan, nyang keujeuet maka ka na geukheun. Ha, geukheun lé para hukama. "Idza ishtaghalan nasu bi kasratil a'mal, fashtaghilu antum bi husnil a'mal." Di saat ureueng meuleu-leu, di saat ureueng sibok meuleu-leu ibadat, gata hana peue ikot-ikotan nyang meuleu-leu ibadat. Peucit gata peusibok droe untuk peugöt ibadat. Ya, nyan baru kheun. Ha, bak watèe ureueng sibok meuleu-leu ibadat, tanyoe bèk ikot-ikotan. Hana peureulèe meuleu-leu. Peunteng peucit meubeutôi ibadat. Maka peue adak le nyoe hana beutôi, sia-sia bandum. Saboh jeuet meunyoe ka beutôi. Rayeuk leumboi nyan ngon ureueng nyang le nyang hana catatan meusaboh. Ha, nyang keujeuet nyoe beutôi, tapi kon peureulèe meuleu-leu ibadat, peureulèe meugöt-göt ibadat. Saboh jeuet peugeuteurimoe. Ha, maka peue le hék mantong hana geuteurimong, meunyeusal lom. Nyan ban. Ha, nyang peunteng beusah, bacut jeuet. Rayeuk leumboi. Meujroh-jroh ibadat. Ha, oh, tapeujroh, tameuleu-leu, ka leubeh göt. Bèk nyang peunteng beuleu, nyan hana göt. Ha, nyang peunteng ilèe beubeutôi. Ka beutôi ka, na keukuatan dan na keumampuan meuleu-leu, nyan beutôi lagèe le nyan barô göt. Ha, ban, tameuleu-leu mantong meunyoe hana beutôi, nyan sia-sia. Ha, nyan ban cara göt. Nyan, apa? Ya. Ka jeuet oh nan. Takheun kitab tauhid bacut. Nah, dan sah imum Jumat. Brat. Nya. Hanya keu kana ramé ureuëng kheun, nyang beutôi ureuëng kheun. Peubuet ibadat hana hék, nyang hék, nah, bak peusah ibadat. Nah, peubuet ibadat hana hék. Nyang miet jeuet nyang nyoe basa ureuëng kheun. Nyang hék bak peubeutôi-beutôi ibadat, nyan nyang hék. Bak beujeuet keu ibadat, nyan nyang hék tanyoe. Nyoe sekedar peubuet peue hék, ya. Ya, rukon 13 kali peue hék meuteupeu mantong. Ya, tapi nyang hék tanyoe, ya, peutumbos lagée geuyue, nyan. Ha, nyan nyang hék tanyoe, beulagée geuyue. Sebab tiep-tiep bateue uroe nyoe hana geukheun, nyang ka salah, hana geukheun. Dak na geukheun ka teuleupue, taulang teuma. Ha, nyan ka hana soe-soe kheun. Salah ngon beutôi pih hana soe kheun beutôi, salah pih hana soe kheun salah. Ha, leubeh gét deungon lagée nyan seumayang, seandainya na nyan salah ulang, sama hai. Ha, kita ramé peubeutôi. Ha, tapi nyoe baru teuleupue sigoe, meunyoe teuh hana iéleumé sama sekali, teumaté teungoh rupanya baru leumah peutu seumayang teuh hana leumo nyang bacut. Ho teumé lom, pun kita keureuja lom. Nah, kira na jinoe kon na teguran, aman that tanyoe. Gohlom na takeureuja. Di akhé jih sabe na, ada bak na soe tegur tu. Nah, tateumé keureuja sabe walaupun gohlom na tapeubuet. Ya, ban, kan? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ha, nyoe lanjutan daripada, ha, karena cara murtad na lhée macam. Yang pertama, murtad dengan perkataan, taucab tutoe-tutoe nyang jeuet keu bateue binasa agama. Ha, baik tutoe nyan dalam arti tapeudua Tuhan, tapeugah hana Tuhan Allah dan sebagainya, atau tapeusama Allah dengan makhluk. Nah, tutoe tanyoe kheun nyan banmandum tutoe nyang dapat membinasakan agama sehingga tanyoe jeuet keu ureuëng kafé, naudzubillah. Na pula murtad ataupun binasa iman dengan perbuatan, termasuk, ya, bateue agama ataupun murtad dengan perbuatan. Ha, lagée contoh, tacok Quran, tacok kitab-kitab iéleumé agama, tatiek dalam najis, ataupun tatiek dalam tempat-tempat nyang hina. Tacok Quran, kana beungéh keu Quran, tatiek dalam broh. Ha? Ha, nyan jeuet kafé dengan perbuatan, dengan buet, membuang Quran ataupun kitab iéleumé syarak kepada tempat najis atau kepada tempat nyang keji, walaupun kon najis, tapi keji. Ya, ban, nyang keunan tatiek. Nyan jeuet keu murtad. Ya, termasuk pula membuang fatwa ilmu syarak ke bumi dengan diperhinakan akan dia. Seperti, ha, dikatanya, "Fatwa ilmu syarak apa ini?" Takheun dengan cara peukhé. Ya, sehingga kana tanggap nyan peue leumboi tanyan. Tacok taböh teuk bak teumpat nyang brôk, nyan böh nyan nyang jeuet keu buet nyang membinasakan iman. Ya, ban. Ya. Adapun memutuskan Islam dengan perkataan serta iktikad, ya, atau dengan berbantah-bantah atau bersenda, maka yaitu seperti mengata dan mengiktikad, dikheun dan iktikad, peue ikheun dan sekaligus diyakin baharu alam ini. Ya, meunan, diiktikad baharu alam nyoe dikheun kadim. Ya, ataupun dikheun roh nyan kadim, nyawöng geutanyoe barang kadim. Ya, meunoe ilée, meunyoe kheun kadim, nyan zat Allah dan sifeuet Allah. Nyang kon Allah dan sifeuet Allah banmandum baharu. Ya, peue makna baharu? Banmandum na dudoe. Makhluk, takheun baharu pih jih, takheun makhluk pih jih, takheun alam pih jih, takheun mungken pih jih. Nyan peuet macam nyan saboh maksud. Ha, nyan ban peuet boh nyan, nyan kon ata Allah. Ha, meunyoe istilah tanyoe, ata makhluk. Tapi takheun teuk, ya, alam nyang baharu nyoe, alam nyang makhluk nyoe kadim, nyang ka tapeutuho makhluk kheun. Ha, nyan murtad ngon tutoe tanyoe. Nyang lé gob bak tanyoe. Hai, nyoe alam nyoe peue kadim, peue hadis. Artinya, peue kadim, peue baharu. Meunyoe kadim, teupeutuho. Ataupun cit Tuhan. Karena zat Allah kadim, wujud kidam keunan. Kidam nyang kadim. Nyan kon barang na dudoe, cit phon kon na. Nyang nan baharu, nyan barang na dudoe. Lagée contoh, contoh baharu. Peue makna baharu? Datang kemudian. Kiban makna kemudian? Awai hana ilée, dudoe na. Di na dudoe kheun. Datang kemudian. Donya sekalipun dan asoe donya, bandum baharu. Artinya, na dudoe. Awai hana. Ya, awai hana. Ya, nyan kheun baharu ataupun kheun nyan hadis. Adapun Allah phon kon na kadim. Sifeut Allah kadim, kon na dudoe. Ya, kudrah Allah, iradah Allah, ban 20 nyang tanyoe kheun nyan, nyan bandum na phon kon. Man na teuga tanyoe dudoe. Keumalon tanyoe dudoe, deungoe tanyoe dudoe, watée lahé hana keumalon, hana deungoe, hana meututoe, hana teunaga, bandum na dudoe tanyoe. Meutuboh dudoe na, peulom sifeut nyang duek bak tuboh. Gobnyan garéh beusa takheun kan, tuboh geutanyoe makhluk. Pakon keu makhluk na dudoe, awai kon hana. Ya, oh takheun lahé thon 2, thon 1 gohlom na. Pi na dudoe sigoe kheun. Ma meunyoe, nyoe tuboh nyoe na dudoe. Berarti teuga bak tuboh, deungoe bak tuboh, keumalon bak tuboh. Meutuboh pih na dudoe. Mungken barang duek bak jih na awai. Ha? Makanya bandum baharu kheun. Takheun lé geutanyoe jinoe, nyan alam nyang baharu nyan kadim, nyan sama lagée takheun alam nyan Tuhan. Ya, nyan takheun, nyan sama lagée takheun alam Allah. Berarti jeuet keu murtad. Ya, ka tapeugah Allah nyoe makhluk. Ya. Ha, berarti nyan keu dari kadim. Ya. Wal awalu, Allah nyang awai, man awai nyang kadim. Kon na dudoe. Ha? Kon na dudoe. Tanyoe barang na dudoe, kon barang awai. Nya, bila lagée nyan takheun. Ha? Baharu alam tapi takheun kadim. Nyawöng geutanyoe, takheun baharu tapi takheun kadim. Nyan banmandum tutoe nyang jeuet keu murtad. Na teuiktikeuet, dua kali murtad iktikeuet. Ha, meukareuna iktikeuet jeuet keu murtad, taucab pula lom. Ya, sidroe ureuëng diiktikeuet nyang salah, gob ya hana jiteupeue, hanjeuet dihuköm kafé keu ureuëng nyan. Walaupun salah iktikeuet geuh. Ya, tapi droe gobnyan ka murtad. Bagi geutanyoe, hanjeuet takheun ilée murtad, sabab hana tanda. Barang teusom han tauhuköm. Lagée nyan diucab, baru takheun tanyoe murtad. Ya, lagée nyan diucab ata lam iktikeuet nyan, baru takheun lé tanyoe jih nyan kafé. Nyoe gohlom diucab hanjeuet bak tanyoe, hana teupeue bak iktikeuet gob. Tapi droe jih teupeue. Ha, nyan droe jih nyan, watée lagée nyan iktikeuet alam kadim, gohlom ipeugah sapat-sapat, nyan ka jih ka murtad. Ya, murtad ngon iktikeuet. Lagée nyan ipeugah, tanyoe takheun teuk huköm jih ureuëng murtad. Maté lé kheun nyan, bék seumanoe, bék seumayang, bék peukafan. Manyét geubri keu asée deuh. Nyan dum nan brok kafé murtad. Leubeh brok kafé murtad bak iéleumé dibandingkan deungon kafé nyang lahé bak mak ikon kafé. Nah, brok jih. Nyang keujeuet kafé murtad hana wajéb tanong. Ha, kafé murtad hana wajéb tanong. Ha, geuyue tiek keu asée deuh ngon ipajoh. Nyang han ék ipajoh lé asée, lagée tuleueng teuengkorak nyang han ék ipajoh. Nyan pih mantong geuyue tanong ngon bék-bék khém. Kon sikana geuhoreumat ngon bék khém gob. Ha, meunan boh bangke. Nyan bi sagai. Oh, bila ék ipajoh, hana peutanom, si hana geutanong. Tapi meunyoe meuninggai kafé nyang asli nyan, ha, ijak kafé Amerika, maté, göt tatanong. Ha, tapi meunyoe murtad, ha, geubri tanong. Maka brok. Brok kafé murtad. Ha, nyan brok ureuëng beunasai iman, ha. Ha, leubeh brok jih. Tatanong cit, berarti ka hana jeuet ibadat teuh. Ya, tapi meunyoe tanom lagée tanom nyoe ureuëng Islam, nyan cit dosa meunyoe hana tanom. Lagée nyang dikeureuja, pahala wajéb dari that tanyoe. Ya, bah, pahala wajéb dari that. Tapi meunyoe ureuëng kafé, ha, nyoe na soe peugadôh bangke jih nyan han geubri tanom. Karena meunyoe ka tanom, karena kehormatan. Ha, jih hana kehormatan, han geubri tanom. Ya, meunan. Ya, nyan dum nan brok ureuëng nyang binasa iman sehingga jeuet keu murtad. Atau dikheun deungon tutoe jih sehingga murtad deungon perkataan Allah Taala baharu nyang bai kheun. Bunoe makhluk nyang baharu dikheun kadim, sama deungon alam nyoe ipeugah Tuhan. Jinoe kheun Allah dikheun Allah nyan meusifeuet ngon baharu kon kadim. Ha, nyan sama lagée kheun Allah makhluk. Bunoe makhluk ipeugah Tuhan. Jinoe Allah ipeugah makhluk. Seubalek. Nyan mandua murtad deungon tutoe. Itu nyang lé gob. Adapun tanyong bak ureuëng nyan hai, "Droe na akui na Allah peue han?" Lôn akui. Padub droe? Sidroe. Kadim peue hadeh? Hadeh dikheun. Makna jih, ya, baharu. Nah, Tuhan nyang sidroe, nyang nan gobnyan Allah, nyang geutanyoe seumah, tapi baharu, nyang bai kheun. Meunyoe ikheun baharu, sama ngon makhluk nyoe na dudoe. Kon na phon kon, na dudoe geutanyoe. Nyan pula jeuet keu murtad. Ya, jeuet keu murtad. Ya, nyan ban. Ha, nyan meunan, bila takheun jih na diseumbahyang, tapi lagée nyan dikheun bak huköm jih, nyan jih iseumah makhluk. Karena Allah ipeugah makhluk. Ha, berarti Tuhan makhluk dalam arti nyan ipeugah nyan hadeh, karena ipeugah baharu. Ha, berarti Allah makhluk lam pandangan jih. Kemudian iseumah Allah, iseumah makhluk. Ha. Nyan meunyoe bid'ah, gara-gara salah iktikeuet sehingga salah tutoe, trok bak seumbahan nyang geukheun seumah nyang salah. Nyan ban. Atau menafikan sifat Allah Taala yang sebut baginya Allah dengan ijma, seperti menafikan asal ilmu Allah Taala. Adakala jeuet keu murtad lom deungon tutoe dikheun lé ureuëng nyan, hana sifeuet Allah, makna ipeunafi peue hana. Sifeuet nyang ijma ulama. Ha? Hana beda ulama untuk peugah na sifeuet nyan bak Allah, tapi di jih dikheun sifeuet nyan hana. Ateueh contoh, ubena ulama, ha, dari awai sampai akhé, Allah wajéb na ileumé bak Allah. Ileumé salah saboh sifeuet nyang musti na bak Allah. Ha, dikheun lé sidroe ureuëng kheun, ya, Allah hana ileumé. Ha, nyan murtad, binasa iman, laju jeuet kafé. Ha, karena ipeugah Allah hana ileumé. Tapi meunyoe Allah hana ileumé, ngeut that Allah, cara manusia ngon Allah. Ha, nyan ban jeuet keu surah, bak watée ipeugah hana sifeuet, salah saboh sifeuet nyang musti na bak Allah. Ha, berarti ka khék that Tuhan, nyang khék nyan keu makhluk. Ha, berarti seakan-akan makhluk sekalipun na ileumé. Ha, le ataupun dit, tapi Allah hana ileumé. Leubeh khék Allah Taala. Berarti muphom jih Allah Taala makhluk. Nyan salah saboh tutoe. Ha, nyang mungkin dasar iktikeuet, dikheun lagée nyan jeuet keu kafé bagi umum gara-gara tutoe, jeuet keu kafé jih pribadi gara-gara iktikeuet jeuet lé peugah bak gob. Ya, meunan. Nyan ban, nyan contoh-contoh nyang hanjeuet na bak geutanyoe, ya, geutanyoe ureuëng muslim. Ha, jeuet keu murtad gadôh iman. Atau menafikan ilmunya Allah akan juzuk-juzuk. Ya, meunan. Atau menafikan ilmunya Allah akan juzuk-juzuk, juz'iyat. Atau mengisbatkan sifat yang nafi daripadanya Allah. Ya. Ha? Ijma. Seperti, apa nyan? Warna dan berhubung dengan alam. Ha, ataupun dilée. Na ileumé Allah Taala, ha, tapi ileumé-ileumé tertentu kon bandum urusan geumaklum lé gobnyan. Ha, makna geupeunafé juzuk-juzuk. Ha, secara nyang beutôi lé, geutanyoe wajéb yakin, wajéb taiktikeuet. Ilmu Allah ubena peue mantong nyang na nyang ka na lam donya dan nyang na bak droe Allah, nyan bandum taklok. Kon na khusus bak keunoe, lam jurusan jih hana. Ha, nyan salah. Dikheun lé ureuëng nyan, na ileumé bak Allah, tapi hana meujuzuk-juzuk. Oh, meunyoe geuteupeue nyoe, nyoe mantong hana jih. Ha. Nyan pula murtad. Berarti seakan-akan ilmu Allah terbatas. Ha, di ileumé geutanyoe. Tateupeue kadang barang dikeue, barang likot hana tateupeue. Tateupeue barang seulama na geutanyoe, peue nyang akan teujadi, hana lé geutanyoe, hana tateupeue. Berarti hana meujuzuk-juzuk ileumé geutanyoe. Ha, nyang lagée nyan tapeugah ilmu Allah Taala, ilmu yang terbatas, terhingga. Ha, itu pun, ha, salah dan jeuet murtad. Karena merendahkan Allah Taala lam bab ileumé sama dengan makhluk. Nyan ban. Nyan lam bab ata na tapeugah hana deungon tutoe nyang bermula nibak iktikeuet murtad. Meunan cit lom, ha, jeuet keu murtad deungon tutoe lom. Tapeuna barang nyang ijma hana tanyong bak Allah. Ha, tapeuisbat. Berarti tapeuseubut na pulan bak Allah, sedangkan barang nyan mustahil na. Dikheun gob, "Hai, Allah na peue hana?" "Na." "Peue putéh, peue itam?" "Putéh." Nyan keuh nyan warna keuh. Ha, putéh, itam, ijo, mirah nyan warna. Takheun teuk, "Oh, meunyoe Allah musti putéh, oh." Pane jeuet itam-itam Allah Taala droe. Nah, musti putéh. Nah, wajéb dikeue putéh nyang bai kheun lom. Nah, nyang padahai tujuan kadang keu teuhoreumat. Hai bèk keu itam habéh meurasa khèk Tuhan. Na keuhormatan. Beuna keuhormatan keu Allah. Peue? Kheun putéh Allah. Nah, ya. Kheun gagah Allah pulan puléh. Nah, nyan, ngon nyan murtad. Karena na sifeuet warna peugah bak Allah. Nyang warna makhluk. Nyang warna makhluk. Ya, Allah kon makhluk, hana warna. Ya, hana warna. Meunyoe ka na warna, teuntèe Nabi meugeutôh peugah tu. Nabi teugeutreun Mi'raj watèe nyan, tanyong lé para sahabat nyan. "Ya Rasulullah, droe neupeugah neukalon Allah ngon dua mata." "Beutôi." Ya. "Kiban Allah Taala, ya Rasulullah?" Meunyoe basa nyoe meunoe geutanyoe. Adak han keubiet that nyang seujira gambaran ka neukalon kiban. Tapi geujaweueb Nabi, "Lakée, meubeuntuk hana teuoh bèk lé keubiet that." Geukalon ka lheueh. Meunyoe na warna geukheun ju paléng-paléng, oh, warna ijo. Nyan umpama. Meunyoe na warna, adak han teuoh peugah beuntuk nyang keubiet. Paléng-paléng peugah warna mantong. Ya, nyang ék lôn ingat ijo gobnyan ataupun putéh. Tapi sapeue, Nabi han ék geuhingga ngon mata nyang geukalon. Berarti leumoh mata Nabi untuk menentukan zat Allah. Nyoe keuh nyoe makna Allah kheun akbar, maha besar, hana keukuatan ék jangkau. Meunyoe ék idrop beuntuk Allah lé mata Nabi, sunggoh hebat mata Nabi ngon Allah Taala. Ék jangkau zat Allah. Ya, nyang keujeuet hai, karena Allah akbar. Nyan bèk hadap kiban makna akbar Allah. Kon makna akbar berarti meugambar Allah Taala ubé donya nyoe tuboh. Ha, kon. Ha, peue cit akbar? Hana saboh keukuatan nyang ék jangkau keuadaan Allah. Ya. Ha, padahai mata nyang paleng teuga, nyang paleng tumbos, hana laén seulaén mata Nabi geutanyoe. Ya, ha, mata Nabi Musa, ancu geutanyoe nyan kon mata. Nyan barô kalon cahya Allah, galom kalon zat Allah. Tapi Nabi geutanyoe langsong geukalon, aman, hana sapeue-sapeue. Ya, meugoyang tan. Langsong geukalon. Ha, tapi hana geuteuoh cit keukuatan, han ék tangkap cit lé mata teuntang keuadaan Allah. Laén mata Nabi, ya, bandeng ngon zat Allah Taala. Han ék jangkau, sehingga hana geuteuoh peugah. Geukheun lakée nyang keu nyan. Hana teuoh beuntuk, sapeue beuntuk hana teuoh peugah, tapi na lam kalon. Dan kheun Nabi bak ujong nyan, gata pun akan takalon lagèe singoh lagèe nyan lam syeuruga. Takalon ka, tapi tateuoh han. Ha, nyang keujeuet geukheun nikmat nyang paleng rayeuk singoh lam syeuruga, kalon zat Allah. Ya, sabe-sabe, sabe-sabe galak, sabe-sabe galak. Pakon? Sabab hana teuoh sabe lé kalon. Lé kalon mangat that, tapi lagèe nyang ka habéh masa kalon, kiban roh tabunoe, kiban roh tabunoe, meuheuet lom, meuheuet lom. Tapi dak meuheuet that, han geujok sabe. Sigoe Jumat sigoe barô geujok. Sigoe Jumat sigoe barô geujok. Nyang keujeuet peunteng meunyoe soe syeuruga jih. Ha, ha. Peunteng meunyoe soe syeuruga. Nyang teumé kalon, uroe Jumat jak kalon Allah. Mati ban hayu. Ha, ureueng ibadat soe syeuruga uroe Jumat khusus kalon Allah. Ya, tatengok tu lagèe nyan syeuruga. Na masa kunjong aneuk, na masa kunjong ureueng chik, na masa kunjong murid, na masa kunjong gurèe, na masa kunjong apa na kheun, saudara meusaudara. Ha, na masa uroe Kamis kunjong Nabi, uroe Jumat kunjong Allah Taala. Ya. Nyan uroe teuteuntu. Ya. Kon siat. Kon lagèe uroe bak tanyoe sabab. Uroe sirat teungoh, siuroe 1000 thon. Nyan ban. Siuroe 1000 thon. Meubayangkan, putusan Allah, si A tamong neuraka sikha uroe, 500 thon. Meunyoe kheun tamong syeuruga dum nan, jeuet. Teunang, sikha uroe 500 thon. Man tamong neuraka meunyoe kheun sikha uroe, peue haba? Nyang bèk lé kheun siuroe, pulo kheun sibuleuen. Takali, kali 1000 sibuleuen. Ha, nyoe nyang hék geutanyoe. Ya. Ha. Jadi, meunyoe beutôi-beutôi hana cara peue laén tanyoe, nyoe pih na teubantu peue laén teuk, berarti na jalan teuk keuringan. Ya. Jadi, keu jeuet kheun, sekecil apapun nyang nan dosa, bèk anggap enteng. Ba kheun. Ye, kana geuda buah bunoe. Oh, ubit that dosa. Ha, berarti nyoe istilah geutanyoe, geutiek lam neuraka meusijeuem. Takaleuet sijeuem padum na. Meunyoe bak uroe geutanyoe sijeuem, kheun siuroe geubagi dua, peue kheun dua, siuroe geubagi 12 jeuem uroe. Kheun siuroe seumalam. Ya, berarti 12 nyoe 1/12. Ka keuh kheun sijeuem teungoh, seupeu nibak 500 thon. Ya, kana nyoe siuroe seumalam 1000 thon. Ya, ci bagi 500 thon bagi 12, nyan makna sijeuem. 500 thon bagi 12, padum ploh thon. Nyan keuh nyan makna trön neuraka sijeuem. Kon cit thon, ploh thon cit kheun sijeuem. Nyan ban makna geukheun, nyang nan dosa bèk anggap enteng. Ha, karena masa bak Allah Taala, ukuran masa 1000 thon bak, 1000 thon bak, nyan siuroe bak Allah. Ha, nyang keujeuet maka geukheun lam sejarah, Nabi Sulaiman tamong syeuruga singoh, sikha uroe teulat gobnyan ngon ureueng laén. Ya, artinya, 500 thon awai tamong syeuruga ureueng miskin, baru tamong syeuruga 500 thon keumudian, baru tamong syeuruga Nabi Sulaiman. Pakon lagèe nyan? Gobnyan ka sép seunang lam donya, Nabi daraja donya pula. Nah, nyan di Allah Taala. Ha, nyang keujeuet makanya tamong lam syeuruga ureueng kaya nyang ibadat banding deungon ureueng miskin nyang ibadat, sikha uroe teungoh akhé ureueng kaya. Nah, nyang keujeuet Nabi hana geulakèe droe kaya. Ya, kok akhé tamong syeuruga. Teukhèk-khèk that sikha uroe akhé. 500 thon. Mapeue lom nyoe biet akhé siuroe, 1000 thon. Igob ka hék 1000 thon meulangue lam syeuruga. Itu nyang mantong ngieng ata gob. Hana sapeue ata nyoe. Mapeue cit lam neuraka? Kon. Pat cit? Ateueh A'raf. Ya, wa bainahuma a'rafun. Ya. Antara syeuruga ngon neuraka na saboh teumpat nyang geuboh nan A'raf. Ya. Ureueng hana dosa, hana geutiek lam neuraka. Tapi karena gobnyan ureueng kaya, ha, lam donya, sép seunang uroe jih, hana geupeuék cit lam syeuruga ilèe, ha, inoe piôh ilèe. Ah, lé geumoh teuh lam neuraka. Khém lé sidroe, kalon ureueng seunang ipat. Padahai hana seunang. Kalon seunang gob, héh, lé khém. Pakon khém? Galak lôn lagèe jih. Tapi hana trok nyang galak saban. Kon teurasa. Ya. Nyan ban geukheun ureueng ateueh A'raf. Ya. Ha? Karena bukan berarti, oh, berarti Nabi Sulaiman hana tamong syeuruga ilèe, ureueng kaya akhé tamong syeuruga, karena akhé meunan awak teumpat lam neuraka. Padahai akhé neuraka ureueng taat. Apa cit? Lam neuraka pih kon, lam syeuruga pih hana dilèe. Ha, geusimpan di teumpat nyang khusus nyang geuboh nan A'raf. Ha? Antara syeuruga ngon neuraka. Ya, nyan meunan cara jih. Ha, nyang keujeuet maka Nabi meulakèe, "Allahumma ahyini faqiran, ya, wa amitni faqiran." Ya Allah, neupeudeb lôn dalam keadaan fakir miskin. Neupeumaté lôn pula dalam keadaan fakir miskin. Bèk bi kaya keu lôn. Hai akhé lôn tamong syeuruga. Ya, ureueng kaya akhé tamong syeuruga sabab. Itu Nabi nyang geulakèe. Tanyoe nyang geulakèe maha beukaya tu. Nabi geulakèe bèk kaya. Iya, teukok hana geulakèe, teukok beukaya lé Allah Taala. Ha, dan kenyataan. Ha, kenyataan. Teungoh malam saboh watèe, Nabi teungoh-teungoh trok Jibril. Teungoh malam trok Jibril. Geupeugah, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Ha, teukeujot Nabi neujaweueb saleuem. Ya, "Innallaha yaqra'uka salam." Allah geukirém saleuem keu droeneuh. Ha, geujaweueb saleuem Allah. "Ma peue asoe saleuem Allah keu lôn?" tanyong Nabi. Ha, peue asoe saleuem? Asoe saleuem geuyue tanyong lé Allah keu droeneuh. Allah geuteupeue droeneuh jinoe teungoh bimbang bacut, teungoh sibok bacut pike ngon peue taloe seunjata untuk muprang, ngon peue tajok biaya keu teuntra prang, ijok keuluwarga, kana tajak muprang, tinggai inong, tinggai aneuk. Nyoe lam ulèe droeneuh geuteupeue di Allah. Maka malam nyoe geutreun lôn Allah nyang rupa droeneuh geuyue tawarkan. Na mau droeneuh ya Rasulullah, nyan Gunong Uhud, nyan han sép mata takalon lam bab panyang. Han sép mata takalon lam bab manyang. Panyang ngon manyang. Nyan dum na raya, meunyoe peureulèe takheun kan. Nyan beuna raya Gunong Uhud, geupeugét keumeuh mandum, geucok keudroe, ngat na peue neujok untuk teuntra droe, bloe seunjata, peugét benteng dan sebagainya. Nyan jeuet nyang na mau droe, ya Rasulullah. Ha? Nyang doa lagée jih bunoe. Tapi kadang geudoa lagée jih, lagée entuk orang geucok aju. Maka nyan jeuet keu bukti. Nyang geumeulakée bék kaya. Tapi jinoe ka geutanyong, mau beukaya? Gunong Uhud jeuet keumeuh. Bui peureulée jak péh inan cok, beucok bui peureulée. Ha, geuteungab Nabi teungoh malam nyan. Peue geujaweueb lé geuteungab nyan? Ya Jibril, ha, kheun bak Allah Taala haba lôn, ha, "Ad-dunya malun liman la mala lah." Nyang geujaweueb, "Donya nyoe teumpat himpon-himpon harta bagi ureuëng nyang hana harta." Ya, nyang keudua, "Ad-dunya darun liman la dara lah." Donya nyoe nanggroe keu ureuëng hana nanggroe. Nyan mantong peugah Allah Taala. Berarti hana kheun jeuet. Ha, lôn hana peureulée harta nyan. Nyang peureulée harta, ureuëng hana harta. Lôn na harta, padahai Nabi ureuëng miskin. Tapi peugah, lôn ureuëng na harta, hana peureulée keu harta. Lôn ureuëng na nanggroe, hana peureulée keu nanggroe. Nyang peureulée meukaya-kaya lam nanggroe, ureuëng hana nanggroe. Lôn na nanggroe droe, kon donya nyoe nanggroe lôn. Nanggroe akhirat. Ha, nyan nanggroe Nabi. Ha, maka nyang peureulée beukaya lôn nanggroe akhirat, kon jinoe nyoe kon nanggroe lôn, maka beukaya. Nyan jawaban Nabi. Berarti nyoe lagée geumeudoa, bék kaya. Ya, tapi geutés pula geuyue tanyong nyan padahai beutôi-beutôi membutuhkan. Tapi beutôi pula han geutueng. Berarti kon istilah jih sekedar meudoa. Ha, nyan dum nan di Nabi. Di saboh pihak, iyo. Karena harta nyang geujok bak geutanyoe akan geutanyong bak geutanyoe singoh, "Min ainaktasaba wa fima anfaqa," pat tamita le that harta. Nyoe kaméng pane, nyoe leumo pane, nyoe umong pane, le harta le peue geutanyoe. Oh, ka meuné, meunyoe biet gét, ya alhamdulillah, ka. Le nyan, lagée nyan na, ho tamé. Nyoe kaméng peue tapeugét uroe nyan. Nyoe umong ho tamé uroe nyan. Ha, nyan meuh le that uroe nyan, peue ho tapaké. Di istilah jih bahasa nyoe keu likot nyoe. Pat tacok dan ho tamé. Berarti kadang glah bak tacok, han glah bak tamé. Peue lom nyoe biet bak tamita kon ka meukumat tu han glah. Le that urusan, ngat bék na geutanyong, nyoe ka hana harta, peue geutanyong pat cok ho mé. Nyang keuh Nabi geulakée nyan. Ngat bék le peue teumanyong. Nyang keujeuet le harta tanyoe han glah. Habéh tanyoe geutanyong sagoe jih, le that harta teuma, hana pri-pri. Ha, le han le nyoe bahasa geutanyoe. Ya, nyan saboh-saboh masalah. Nyang keudua lagée tapeugah bunoe. Ha, Nabi hana peureulée beukaya droe nyoe kon donya nyoe. Keupeue kaya nyoe lé nyang maté geutanyoe. Ha, leubeh gét bak beukaya bak teumpat nyang han maté lé, tapaké seulamanya. Ya, nyan sehingga Nabi geumeudoa lagée nyan, ya, dan hana geuteurimong pula beutôi lagée meudoa lagée nyan bak hakikat. Ya, nyan dum nan cara, ha, nyan dum nan cara sehingga Nabi geumeulakée. Tanyoe kon, "Allahumma aghnina," ya Allah, neupeukaya lôn. Ha, nyan bai tanyoe. Ya, nyang keujeuet makanya baru beutôi tameudoa, jeuet tameudoa. Ya, tapi beuna meukait. "Allahumma aghnina bihalalika an haramika." Ya Allah, neupeukaya lôn nibak nyang haleue bak Droeneuh, beujiôh nibak nyang hareuem bak Droeneuh. Bék asal kaya. Haleue hareuem na peureulée tahu. Ha? Nyang peurtama. Nyang keudua, "Allahumma aghnina bil amwalil manafi'." Neupeukaya lôn deungon harta nyang lagée nyan na harta beuna manfaat keu lôn. Ya, na manfaat artinya lagée nyan na harta, beumurah hati tanyoe teumpat keubaikan, bék tapaké bak teumpat maksiet, nyan hana manfaat bék tapaké bak maksiet, malah ceulaka geutanyoe. Hai lagée nyan na harta tabantu maksiet. Ha, berarti meutamah dosa gara na harta. Gét bék na, hana tamah dosa dah na pahala. Ha, nyan ban gét meudoa tanyoe. Lagée ureuëng meudoa panyang umu. Allahumma tawwil umurana ala ta'atika. Ya Allah, beupanyang umu lôn untuk taat Droeneuh. Meunyoe biet akal lagée nyan, berarti seakan-akan penting panyang, peue keu taat, peue keu maksiet, meunyoe hana meugaé. Ha, wa sahih ajsadana ala ibadatika, neupeusehat lôn ngat mangat lôn ibadat keu Droeneuh. Ha, kan? Karena dia meunyoe biet hana sehat, hak mangat taseumayang tadong tapi ka roh taduek. Kadang-kadang meutaduek nyan pun meupula pingku ibadat seumayang, susah. Beuseuhat lôn, ya Allah, ngat mangat lôn ibadat keu Droeneuh. Ya, ha? nawwir qulubana ala tauhidika." Neupeutrang hati lôn, bék lé koma hana peue-peue, supaya lôn peutauhid droeneuh. Ha, lôn peurayeuk keubeusaran, kheun keuberadaan droen na sifeuet lôn iktikeuet keu rayeuk. Lôn peusidroe droeneuh. Ha, nyan ban. Meunyoe tanyoe ka hana lé normal akai, berarti hana lé peutauhid Tuhan tanyoe. Tameulakée beuseuhat akai sabe, beusampoe rab maté beuseuhat akai, ngat roh tapeutauhid. Meunyoe até ka ikheun sidroe Tuhan, baru roh takheun teukeunong maté, la ilaha illallah. Ha. Nyan ban doa beumeukaét ngon gét tanyoe kheun. Gét tujuan tameulakée nyan. Kon peureulée panyang umu kana yo dikeue maté. Ya, dan dong kan meunan, lôn siyo that maté. Maka hana pih lakée panyang umu, panyang umu. Tapi hana tujuan, peue tujuan panyang umu nyan? Ha, boleh jadi duek tingkat bak awai maté. Kon peureulée keu taat, kon peureulée keu ibadat. Ha, nyan salah tu. Ya, meunan. Ya, jeuet, jeuet. Ya. Ha, jeuet tameudoa lagée nyan. Ya. Ya, berarti teumasok lagée haba bunoe, tapeuseubut bak Allah Taala barang-barang nyang memang hana bak Allah Taala sama sekali, tapi tapeuna lé geutanyoe, nyan pula murtad. Lagée contoh tapeuna bak Allah Taala, yaitu na warna Allah Taala. Ya, meunan? Ha, warna. Dan berhubung dengan alam. Takheun lom, Allah ngon alam nyoe meusapat. Ya, Allah ngon alam meusapat. Ma lagée geutanyoe ka meusapat lam alam. Nah, donya nyoe alam. Taduek lagée nyoe taduek lam musala, musala alam, tanyoe alam, berarti na hubungan. Taék rumoh, meusapat tanyoe ngon rumoh, rumoh alam, geutanyoe alam. Tapeugah lagée nyan. Meunyoe Allah tapeugah na hubungan ngon alam, berarti Allah na teumpat. Nyan keusimpulan jih. Baik takheun na teumpat, na teumpat duek, ataupun na teumpat jak, ataupun takheun na teumpat éh, na kaitan ngon alam. Nyan pula jeuet keu murtad. Ha? Ya, jeuet keu murtad. Dan bercerai nibak nyan alam, berarti na meusapat sigoe-goe, na cri sigoe-goe Allah ngon alam, nyan ban takheun. Nyang lagée ureuëng iktikeuet, na dilée, watée Nabi Mi'raj, Allah di langét, bai kheun. Jinoe hana lé langét. Ya. Kheun gob, pat Allah hana teumpat. Kheun sidroe ureuëng na teumpat. Siat, pat di langét. Pajan uroe jih. Ma jinoe, jinoe hana langét lé. Ini ka cre kheun. Watée meusapat, watée meuhubong, watée Nabi Mi'raj, sampai meurumpok ngon Nabi. Di na langét. Ya. Ha? Ideh geupreh Nabi lé Allah Taala nyang bai kheun lom. Ha? Ideh geupreh Nabi lé Allah Taala. Ya, nyang keujeuet, ha, geutanyoe nyang Ahlussunnah, beuna takasat makna, Nabi meurumpok ngon Allah Taala, kon meurumpok tuboh. Hana pernah meurumpok tuboh. Peue cit meurumpok? Meurumpok pandangan ngon mata. Nah, nyang meurumpok ngon Allah Taala Nabi malam Mi'raj, ya, di Rafraf, mata geukalon zat. Ya, nyang zat hana geuteupat pat. Hana zat langét. Hana geuteupat, Nabi hana geupeugah na zat langét. Peue cit? Geukalon Allah bak watée Nabi di langét. Hana geupeugah, "Lôn kalon Allah, Allah di langét." Hana geupeugah lagée nyan. Na neukalon Allah, ya Rasulullah? Na. Pajan neukalon? Watée lôn di langét. Ma pat Allah? Hana ureuëng tanyong pula. Dah hana geupeugah pula Nabi Allah di langét. Watée Nabi di langét, deuh geukalon Allah. Hana geupeugah Allah di langét. Meunan kheueh uroe kiamat teungoh. Ya, lagée nyan geutanyoe tamong syeuruga, insya Allah beunyoe soe syeuruga. Lagée nyan tatamong lam syeuruga, deuh Allah. Geutanyoe lam syeuruga, kon Allah lam syeuruga. Ya, sekali hana teumpat Allah, seulamanya hana teumpat. Meunyoe jinoe hana teumpat, entak uroe singoh hana teumpat Allah. Syarat kalon Allah, beuna geutanyoe lam syeuruga. Kon Allah lam syeuruga. Ya, kon Allah lam syeuruga. Entak singoh Allah hana teumpat. Ya, nyan ban cara geutanyoe lam syeuruga. Meunan kheueh Nabi geutanyoe neukalon Allah, Nabi di langét, kon Allah di langét. Ya, nyan ban makna meurumpok pandangan. Ya, kon meurumpok zat, beutôi zat Allah di sinan, kon. Ha, meunyoe nyan mustahil. Ya, ba? Ha, berarti lagée salah, takheun Allah sigoe meuhubong ngon alam, sigoe bercerai. Atau mendustakan Nabi, ha, termasuk lam tutoe nyang murtad, tapeugah Nabi sulet. Ya, padahai Nabi meusifeuet deungon sadaq, ya, benar, malah maha benar. Ha, tanyong iktikeuet dan tapeugah Nabi dusta, walau dalam sebahagian masalah sekalipun, itu murtad. Ya, ban. Atau malaikat, atau meringan-ringankan keduanya. Ada kala tapeugah lom nabi sulet, ada kala malaikat tapeugah sulet. Ya, ataupun tapeuringan-ringan bandua nabi nyoe tanggap enteng, mampu teuma nabi, ka lagèe geutanyoe cit. Ya, mana tanggap enteng. Apun ka leubeh nabi, keu manusia cit, keu na mak cit gobnyan, keu na ayah cit gobnyan. Jadi geutanyoe cit. Ya, nyan ban takheun. Tapi ka tanggap enteng nabi, tanggap biasa-biasa nabi. Malaikat lagèe nyan cit takheun. Ha? Ha, nyan bandua. Jadi malaikat, rasul cit, malaikat na malaikat nyang mursal. Malaikat jeuet keu rasul. Na malaikat nyang kon jeuet keu rasul. Nyang lagèe nabi cit. Ataupun mana rasul, utusan. Ha, malaikat nyang na tugas, lagèe Jibril, mè-mè wahyu. Berarti nak nyan utusan Allah, nyan mana rasul. Malaikat nyang mursal, malaikat nyang jeuet utusan Allah. Ha, nyang tugaih mè ujeuen, nyang geuutus. Ha, tugaih gata mè ujeuen. Oh, nyoe singoh, peureuet ujeuen. Di teumpat pulan mè ujeuen, teumpat pulen bèk. Tapi ureueng nyang geuutus. Ha, sama lagèe malaikat. Gata uroe nyoe treun bak Muhammad, geukheun Jibril bak wajéb. Berarti utusan. Ya, geulantoe peugah keudroe Allah, geuyue bak ureueng nyan. Nabi lagèe nyan cit. Untuk menghadapi, ya, umat, berarti hana meurumpok keudroe di Allah, geuyue melalui Nabi. Geukheun utusan. Maka malaikat pun, na malaikat nyang boh na malaikat mursal, malaikat nyang jeuet keu rasul. Ya. Ya, makanya tapeukhek ataupun tapeuanggap enteng nabi dan para malaikat, itu termasuk hal yang dapat murtad geutanyoe. Naudzubillah min dzalik. Atau menyembah keduanya, nabi taseumah, malaikat taseumah. Soe Tuhan gata? Nabi Muhammad ataupun malaikat. Ya, meunan. Ya, lagèe sebahagian umat Nabi Isa teubagi peuet. Salah saboh nibak peuet nyan, ya, geuboh nan umat nyan umat nyang rububiyah, artinya umat nyang Tuhan Nabi Isa. Ya, Nabi Isa nyoe Tuhan dianggap. Ya. Jadi, Nabi cok keu Tuhan. Ya, meunan keuh seandainya na geutanyoe umat Nabi Muhammad nyang takheun Nabi geutanyoe nyan, nyan keuh nyan Tuhan. Ha, nyan murtad geutanyoe. Karena Nabi, ya, nyang istilah dia meunoe takheun, hamba yang luar biasa, tapi tetap makhluk. Ha, kita buat meunoe geutanyoe cit, na makan minum dumpeue lagèe geutanyoe, na meukawen, na aneuk dan sebagainya. Beutôi-beutôi manusia, teuma keucil, luar biasa. Ha, nyan pih ada kheun. Ha, manusia, karena geujok mukjizat, ya Allah, demi mukjizat nyang geujok. Ha, ngon nyan keuh luar biasa. Bila ada kheun manusia, manusia yang luar biasa. Ya, kon tapi teuka jeuet Tuhan. Ya, kon hana murtad bila kheun Tuhan Nabi ataupun takheun Tuhan malaikat. Nyan bandua salah. Ha, sehingga taseumah, ya. Dan jikalau dengan bersenda-senda sekalipun, walaupun keu hayeue-hayeue takheun Tuhan, hai takheun meusigoe pura-pura Nabi Tuhan, ya, keu hayeue-hayeue, ha, tetap salah cit. Karena barang nyang salah hana leubeh meusenda. Ya, nyang nan Tuhan cuma Allah. Tapeutuhan nyang kon Allah, walaupun keu hayeue-hayeue sigoe-goe, tetap bahaya geutanyoe. Ya, hana leubeh. Ya, hana Islam MN dalam bab nyan. Ya, nyan meunan cara jih. Nyan, tuan nyang keujeuet na golongan ureueng geutanyoe, han geubi kheun Saidina keu Nabi geutanyoe. Pakon han geubi kheun? Karena umat Nabi Isa nyang keu Tuhan Nabi Isa, keu Tuhan Nabi Isa, Saidina ikheun. Ha, ikheun Nabi Isa Saidina. Maksud jih Tuhan. Ha, ba, tapi kafé awaknyan, agar ikheun Tuhan Nabi Isa. Tapi hana ikheun Tuhan langsung. Ya Saidina, ya makna jih, hai Tuhan kamoe. Gara-gara nyan keuh, ya, Nabi geutanyoe neukheun, "La tusayyiduni," bèk tapeusaidina lôn, "kama sayyadan Nasara Isa ibn Maryam." Bèk tapeusaidina lôn lagèe peusaidina lé awak Nasrani akan Nabi Isa aneuk Maryam. Ya, bèk tapeusaidina lôn lagèe peusaidina Nabi Isa aneuk Maryam uléh awak Nasrani. Kiban dipeusaidina awaknyan, dikheun saidina keu Nabi Isa dianggap Tuhan. Lagèe nyan nyang bèk. Ya, dalam arti kheun Nabi bak geutanyoe, meunyoe gata takheun saidina lôn, takheun saidina keu lôn, taanggap lôn Tuhan, nyoe bèk. Tapi meunyoe takheun saidina, cuma taanggap lôn ureueng nyang geuangkat pangkat lé Allah kon Tuhan, ha, nyan jeuet. Nah, mat buka. Na ureueng geutanyoe takheun, Sallallahu ala sayyidina. Na geuanggab Nabi Tuhan. Meunyoe na hareuem kheun, murtad pula. Nah, tapi, ya, secara nyang ka tateupeue, hana sidroe ureuëng geutanyoe nyang geukheun Saidina keu Nabi geuanggab Nabi Tuhan. Meugeukheun mantong bak Nabi. Hai, takheun Saidina tanyoe, tameuseulaweuet keu Nabi. Ya, ka hana kheun, tapeutuhan keu Nabi. Hana ureuëng kheun. Nah, jadi meunyoe bid'ah takheun Saidina tanggab Nabi Tuhan, lagée awak Nasrani peugét keu Nabi Isa, nyan Nabi sendiri geutham kheun Saidina. Tapi meunyoe kon lagée nyan, cuma takheun Saidina untuk tapeuleumah pangkat keuagongan nyang geujok lé Allah keu Nabi. Sabe göt, memang agong, takui agong. Peugah that keujadian, kon tapeuna-peuna. Ya, ya. Ha, nyan keu jeuet-jeuet, hana salah teuh. Jadi ureuëng tham nyang keu nyan dasar. Nyan ka empat, nyan ka jeuet óh nan. Wallahu a'lam bissawab. Ya, ban. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم رحيم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. وعن والدينا وعن جميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا كثيرا طيبا. يا فتاح يا عليم، نور قلوبنا بنور معرفتك وافتح لنا فتوح العارفين. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين، ولا تجعلنا اللهم من الأشقياء المردودين. ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وحصل مقاصدنا من كل خير يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. آمين، آمين يا رب العالمين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى